kakap sun nitin in. Pon loupi sil in leng in lhatsate. Kei dia jong mun umna chu gam a chun ka ngai tave, ka ngai tave. Amun loupi hoina jouse sangin, lungset pa Lal Christa mel dei um chu, mu kanom kalung kamban na dingin, ahoina sei jou lou gam chu. Thisan in ahung tai zalenna gam, ka lhagao chu gam nom chu hol in lang, leiset gam hi chul kit tei ding ahi. Ka ngai tave, ka ngai tave. Amun loupi hoina jouse sangin, lungset pa Lal Christa mel dei um chu, mu kanom kalung kamban na dingin, lungdei lhatdam te lenna mun, lhung thei lou ka dip dam e lhandampu, nei sil thengin lhagaovin nei puiyin, Lal lungnem gam hoi chu ka ngai ngei e. Ka ngai tave, ka ngai tave. Amun loupi hoina jouse sangin, lungset pa Lal Christa mel dei um chu, mu kanom kalung kamban na dingin, nilhum ngailou Zion khopi, ngaiyin kamau kakap sun nitin in, pon loupi sil in leng in lhatsate. Kei dia jong mun umna chu gam a chun ka ngai tave, ka ngai tave. Amun loupi hoina jouse sangin, lungset pa Lal Christa mel dei um chu, mu kanom kalung kamban na dingin. ka gam ngai chu, pahcha hoi ina bom e. Mi genthei keima lenna ding chu, Lal na pah hoi gam ngai ka kile ta. Uiva bangin ka leng thei leng, leng tange thangvah sang lam jonin, Calvary lhang thing cross chunga ga chung e, ga tou jing tange. O ka gam ngai chu, pahcha hoi ina bom e. Mi genthei keima lenna ding chu, Lal na pah hoi gam ngai ka kile ta. Khobun a leng leng gol kim in, lunghel lungdon jong hi bang tan tem. Ahipoi gol kim in lunghel abang chom poi, ka abang chom poi. O ka gam ngai chu, pahcha hoi ina bom e. Mi genthei keima lenna ding chu, Lal na pah hoi gam ngai ka kile ta. Heng thoh cheh u te lunghel jong, Chungpa Pathen malsom in damsel chan, lhagao khomun a chun ei jong i ga len diu, lei dalhau hitin. O ka gam ngai chu, pahcha hoi ina bom e. Mi genthei keima lenna ding chu, Lal na pah hoi gam ngai ka kile ta. Leiset gol ngaite kikhenna dingin, kol ni nou a soh kit tai, damsel un, damsel un. Leiset chunga hin lungmonna che tan go. Van gam nom a chun kikhenna um lou, chu a kimuto ding chan ka lhau ve, ka lhau ve. Leiset gol ngai te, kikhenna dingin, kol ni nou a soh kit tai, damsel un, damsel un. Leiset chunga hin lungmonna um lou, setna nitin in eijui, kiging un, kiging un. Nikhat kipah in nop la sa jong leng, lili pa a mol bangin a mol e, a mol e. I kikhen diu hi leiset a ngui e, gam le go a ngui jou tai, che tan gol, che tan gol. Van gam nom a chun kikhenna um lou, chu a kimuto ding chan ka lhau ve, ka lhau ve. Chu a kimuto ding chan ka lhau ve, ka lhau ve. Vo Pathen, hilai a mai nom tah hon tah hon ahi. Tu phat chomkhat ama long um a, chujou teng le lhanmol a na lhacha put vui lim dinga hung kigong ding ahi jin. Hilai muna ahung nauva Pakai lamka langa kona boina imacha umlou, kisulemna thei, tohset theina kona nang vetpeh na. Chuteng le sa le lhanga kona ngailu ho jouse jong nang lungsetna jal a damtah cheh a, ama ngailutna jal a ama um thei nau chunga nang thangvahna le tunia dalha insung mite lungmon lhamon na peh a, ama kin a kisah le na ding uva kitup tah a pharau vang hin kama nei pui jo uvin tin, Huhhingpu Jesu min a koma kan thum e. Amen. Na khankho le na thilbol na ngaita in. Kan nai anop sapa nei ti. Damsel. Hello. Ama hi Late Thangkhosei Haokip le L Veinei Haokip Laigilga lah a atahpen ahi. Chenpi pasal ni le numei li anei jin. Amaho chu ahile Ningjahat, woman of L Jangkhongam, K Sarbung, Late Phaikhotin, woman of Mister Late Jathang Haokip, Hanjang, wife na. Upa Taikholun Haokip, husband of Nu Thingkhonem of Munum, Churachandpur. Upa Tiengam Haokip, husband of Nu Nemkhochin of N Phaisat village. Vajalhing, wife of Mister Thinthang of Tongkhozo village. Hatkhoneng, wife of T Seipu Haokip of M Songgil village. Pakai kum 1966 in ahinkhoa angkoi dingin Mistress Chinkholing Haokip, daughter of Late Jamngol Haokip, Pherang khomuna acheng toh ana kicheng lhon in ahi. Pathen goupeh chate le moute ho, Neikhotin Haokip, wife of Late Sonkhosei Haokip of N Phaisat, T Seikholal Haokip, husband of Moneilam, Late Khoneng Haokip, wife of A T Haokholun Haokip, Late Obed, Late Kholun Haokip, husband of Tinlhing, Stephen Seiminthang Haokip, husband of Roslyn Hoikhoneng of Tuibong, Paogin Haokip, husband of Lamkhoneng Haokip of Tuilaphai, Daniel Manglun Haokip, husband of Neihoiching of D Phailen, Vaneilhing, wife of in a ahung lhung in, aman ana sei Bible chang, John bung 5 chang 24, tahbeh a kaseipeh nahiuve, kathusei ngaija eisolpa tahsan chun tonsot hinna anei ahitai. Chule thupi tanna gei talouva, thina kona hinna galkai ahitai. Hiche Bible chang aseipet chun, alungchang atongkha lheh jing tan, hijeh chun, in sahna dinga akoisa thingpeh le thingjol ho chu satalouvin, houin joh asa masa tan ahi, Pathen thangvah in umhen. Hiche phat lai hin anu le apa Late Thangkhosei le Late Veinei in Kachin Karen gama cheng napate hon jangsel ki eihin thot u hi nei aisah lhon loule Pathen ki-oi thei ponte ana ti lhon in ahi. Hijeh chun aman jong kum khat jouvin anu le apa chu sa ai ana bolsah lhon in, Ukhrul a kon, Tuile area a kon le khosung mi toh ni thum jen abol uvin, sel ding alhuh sel ding alhuh jou lhon phat in, adoibom lhon chu ama khut tah in ana gou vam in ahi. Chujouvin khosunga doibom ho Pathen loupina dingin aban ban in ahin gou vam in, achaina kheh dingin apa Ngulkhomang doibom agou vam ding ahi phat in, a inlhang ujoh lah a mei atih in, Upa Hempao in hanla asa in, chemjam aleh in, tunia pat hiche khosung hi khotheng ahitai, tin asam tan ahi. Ama tah kamchang hiche pettah chun kei kakipah behseh jeng in, jeh in kakichom in ahileh tol kachot lam kahepoi, ana tin ahi. Pathen thangvah in um hen. 1981 Laiza gamsunga halna ana um laitah in, Pathen in houpina Bible chang John bung 5 chang 24 in athah in ahin houpi kit in, khosung in 28 chen a area huop in camp ana bol in ahi. Tuile area khanglai jouse campers ahiuvin, khosung mi jouse insung mi meikhu louvin campers ahiuvin, Reverend Thunjangam speaker, Ngamboi camp director hina le Matalam Buleng khanglai ho an hon lhachai in apang uvin, ni thum sung camp ana bol in ahi. Hiche sung neh dingin Tuilungjang a government anchang ana pohsah in, abat chengse ama tahung phou louvin ana suchai uvin, phou louvin asuchai uvin, bong khat toh ana toh in ahi. Ujoh thingcham lah a chun campers ho akap amau akithong jeju in, O itinu, a nom hitam, ana tin ahi. Pathen thangvah in um hen. Hiti chun kum thum Virgin Reverend Khaizakham le Reverend Chungthang in crusade abolna lhon a, ko a council dingin ana kalsong jin, hahsatna tampi ana um jin, jivangin lhagao a kipana ana jui ji jeh chun pontho tah in ana pangin ahi. October 1982 kum in District Khompi Mongjang muna Reverend K Thatthom, District Superintendent in Upa ordain ana bol in ahi. Upa ordain ahi jouvin anoiya panmun ho hi ana tuh in ahi. Chairman, Tuile Area Choir and Youth Prayer Fellowship, term khat. Anina, Secretary, Tuile Pastorate Area Committee, term thum. Athumna in Chairman, D Phailen ECA Church a, term ni ana puin. Alina, Vice Chairman, D Phailen ECA Church a, term ni ana puin. Angana, Vice Chairman, D Phailen ECA Church a, term khat ana pu kit in ahi. Atahsa kum ahung lhin toh kilhonin kum 2012 kum ECA Khompi B Vengnom a Upa pension ECA in ana pe tan ahi. Themjilna. 1946 kum in Phaisat UP School Ukhrul District a themjilna ahung kipan in, 1948 kum in Sako, tua Kamjong District a Class B ana jouvin. Hiche kum chun Meitei lekhabu ho phatechan akisim thei tan ahi. 1967 a pat 1968 kum sungin Guwahati Gujarat University a Hindi ana simin second division in ana pass in ahi. Chujouvin 1972 kum in Makot Vangkho Ukhrul District a Hindi oja in ana pangin ahi. Chule ama hi gam le nam ngailu tah, themjilna le gam le go khantouna ding gelkhoh mi khat jong ahi. Themjilna sangtah ana nei hih jongle, gelkhohna jal in anoiya cheng ho hi ana boldoh in ahi. 1966 kum in LP School ana del in, 1970 kum in ana lolhing e. JB recognition, 1972 kum in ana lolhing e. 1972 kum in JB grant in aid ana del kit in, 1980 in ana lolhing e. 1990 kum in JR High School upgrade ana del kit in, 1991 in ana lolhing e. Nisim 12 tarik 4, kum 2024 in, lu le eh kho ahin thoh in, gangtah in Zion Clinic a ana kipolut in, damthei ding deisahna jal in, chua kon in PC Nursing Home mun akilhut kit in, hinlah nisim 15 alha 7 kum 2024, 12 AM in damdoh jou talouvin, angaicheng dalhan ama tonsot muna dingin ana che tan ahi. Senior Upa Lungkhojang in eidalhah u hi, houbung in akilunghempin, adalhah insung mi pette Pathen in lungmon ape tahen. san jal in. Salem tha tola ka leng khom. Hallelujah, hallelujah, amen. O iti gil tam na lungthim. Iti san tam na lungsetna. Thatheng le jaliang ong ai te. Hallelujah, amen. Gankong le sapsetna thing chu. Van a lallukhuh toh kijom. Nei Eden le Salem thah jong. Hallelujah, hallelujah, amen. Vantil te toh lungkhat in lo. Vantil te toh lungkhat in lo. Nei lhatna thisan jal in. Nei lhatna thisan jal in. Salem tha tola ka leng khom. Hallelujah, hallelujah, amen. O iti gil tam na lungthim. Thi ni, tehse hon mitsin, khojin ni atin. Hijongle, tunia, Phaisat khomun a hung ho jouse, haosate le khosung haosa upa Semang Pajong chule, khokenga haosa ho jouse le, ban le, jaumtah, Pu Letjamang, gamsung haosapu, ti mai u tin MLA pu man jong ingop thei jiuvin, jada kilom, pite pute ho jouse le hung kikhom mipi ho jouse, keima Jangkhomang Haokip in le kaloinu Nengboi, keini jong kahung lhonin, kapi toh kahung kilhon uvin. Kei le ka-insung mite ho jouse, ka u te ho jouse, um talou hijongle, kanu te, kapa te ho pen in jong, kapun eidalhah nauva, ahung kikhom jouse, kajanau salam kahin peuve. Kei hi mi jousen kamin aja in, ihetchen lou jong um intin. Keiho, kanu hina ho dinga, tunia athipa dinga hi ani ahi. Kapu Lunkhoyang dinga hi. Kanu chu Tinkholhei ahi. Kanu hi kapu Thangsei toh pengkhom ahi. Kapu chu, kapu Jamkholun hi ding ahi. Keiho kaneo lai uvin, 71 hidam, 72 hidam in, 1971 ham 72 ham in, chulai mun ahin, kapute kho ahin, in ahin, eina pui uvin, naopui kiti chu. Ka inko-a, mi nga lang eina pui uve. Tunia, hiche lai mun hi hoilai ham jong kahet talou. Nung jong nung che talou. Ibol nam tile, min mo ji jong ahipon, chenna gamlhat ji ahin. Pu Letjamang, MLA pa uvin hen tin, keiho Ukhrul District a kachen u. Amaho chu Chassad toh kinai meimei nalai hi. Chassad hi khopi ahi. Keiho hi Chassad toh kigamlhat mang jal a noi lang peh khu. Chassad in pha khu, Phaikal lang kilhung toh kilou ji nalai. Hia chu ni thum ni li kenga kijot lou ahile, phai kipha jou lou. Hichun 1971 ham 72 ham hin, tua ka pute in a eipui uvin, ka pu Thangkhosei in, Kimpi ga einehsah chu lei lei chu ka hen. Lampi ahah dan jong ka hepon. Ka u leipu chu toh ka hen. Chuti, phai a rickshaw a ka tou toh ka hen. Ka lungche langa bus a ka tou uva, ka kah lhung kei chu toh ka hen. Hichun ka pu Thangkhosei in, ka pu in eingailut dan dan u chu. Chulai a chu Kimpi ga kiti chu, nahon, ana kha lou lai u si jong na ne kha lou mai thei uve. Ken ka ne kha a chu ka ne kha ahin na. Atui dan chu ka he. Kimpi ga hi athu um in alhum um in, alhum dan dan chu kidang ahi. Hichu ding hin, chenna vang lah jeh in ka pute khu jong hi ka hung jep jep thei pouvin. Ajeh chu kum khat na phai, pha jong hi umlou e keiho lang chu. Ni thum kah teh a keng a hung kijot lou, i keng hi apom jou kei lou le phai kilhung jou lou. Hichea dinga chu sum hah kit nalai paisa. Chang le mim, gancha, vohcha, sel le bong tamtah kinei, ajuhna ding umlou, acho ding umlou ve. Ahah dan dan chu gollui hinkho chun ka lap in ahi kit. Hia chu chang sal dim tah a chang ka koi u hi, min a pa akilah jou kei a, akho a chu asa lou jong atam loi nalai. Hitabang a chu gam nom ahivang a ahahsat dan dan chu sum jah ding umlou. Hitabang chun pute jong akivil jou pon, hijeh chun tunin ka pa hin, ka nute ho hiuvin, ka ute ho hiuvin. Tunin amaho jong atampi aum tapouvin, eidalha kit tauvin. Hichun ka pate ho, ka pute ho bolkhel jouse jong tunin, ka pun eidalhah nung uva hin, pute anga ngaidam kahin thum nom in ahi. Ahi jongle, koi jouse, ka pute hon jong, atute ho jong, ning vil jou pouvin, keihon kahung vil jou lou bang uvin. Agam hahsat dan kasei chu, chu hin tin. Tunia eidalhau ka pu hi, eingailu mama jengin, kei hin kahung kiholdoh in. Phailen ahung chen til hin, ka pute phaisap te, Phailen a, Lamka Phailen a aum e ti hin kahung in. Kahung holdoh peh in. Ahivangin imacha jong kabol pon, cha eidonsah uvin, kigih le chun, acha jong eithapi thei u, vohcha jong eithapi mai thei u. Gih lou a kei hi, tuti len le le kit ma chu kahi. Ahi jongle tunia, ka pu in, athi nia, kei jong kahung jao thei pa hi, ka pu thi vui a, ka pu thi o pa, kahung jao thei pa hi, vangpha kakisa in, langkhat a. Hichun ka pu jong, akum 84 kiti tulai dinga, alhom ahi tapon. Netna kipe jongle, mi bei so di di chu, 80 masanga hi, thidoh ji ahitan hi, eimi thinglhang mi ho. Hitabang dinmun chu hin ama hi ahinkho lhing teh ahin. Pastor hon eihil nauva, Bible a, adam thei tah jong kum 75, kum 80 ati ahin, ama hi kum 84, ding beng, leiset chunga hi, ani leng ahin, ahinkho thusim, ahinkho a kholjinna, phatah tah a chai a, mipa lolhing tah, chapa, chanu, tupa, tunu, tamtah tuson jong amu ahi jeh chun, tunin, ka pu chunga kipa thu kasei in ahi. Nikhat le, ka pu na dalhah, insung mite, ka pite, ka pute ho jouse koma ka temna nom chu ahile, ka pu hin, atute ho jouse, anite ho jouse jong angailun. Chukit le aman keiho eingailut bang uvin, tunia aman adalhah, ka pite, ka pute ho jouse jong kingailutna hi hin susang be uvin ti pa chu kahin tem nom uve. Adeh deh a naho chengkhom sese, na kingailut uva ahile, tute chate dinga jong, nanite ho dinga jong, nanite chate ho dinga jong, lungmon mon um ding ahi. Hijeh chun, tuni hin, athabeh a, ka pun eidalhah nauva kona hi, aumsa kingailutna, chukit le nei le gou, inchen khochen, sempi lhing be dingin, adalhah insung mite, atute ho jouse, achate ho jouse, kei dinga ka pute ho jouse, ka pite ho jouse, kahin temna nom ahive. Chukit le tunia, ka pu hi, haosa beibei ahipon, haosa lui ahina bana, amin hi ache in, chukit jongle mi tamtah in jong ahe in, mi vangpha tah ahin. Tunia, hiche phaisat kiti le, keiho langa, nungah ni akihouvin. Ijeh ding hi, National Highway panga chen lou ahile, kichenpi lou ding. National Highway pang jong chu, Moreh lang toh tekah ta ding. Phai a pat a hung lhei chu, Pallel. Pallel a pat a, Tengnoupal, Tengnoupal a pat a Moreh. Akikah la ho a jong huji neilou ding ahi ti kit lhon chu nungah ni chu. Ajeh chu, Moreh sanga phai toh kinai jo hin, akah lah a kho ho chu. Ahivanga va chu iji dei ahile chun, kigeh bet ahi ti chu. Ha chu National Highway pang ahilou le khopi. Churachandpur a phai a pat a hung chu, Lamka khopi in pha kah a khu, Meitei kho tamtah um khu la. Akhangtou lou tam a tam hi. Hiche kho sei ham chu ka gel toh. Ka pute phaisah la ni chen uva, ka neo lai a ka nu le ka pate hon in pui uva chu uva, custom, culture u, khankho nasatah a, atho uva, keiho, pute in a naopui, chukit jong le phatthei thumna abol u chu ka gel le tunia uva, ka hung thei, tua ka hung tou thei u chu, kidang kasa ahi. Ka pi ka dong in, he pi, keiho, ka nu ka pa toh chu, ka pute na ipui u chun, keng in iche uvin te na kati le, keng hin alou dam ati. Ahah ding dan dan chu, Lamka pat a hung keng a che ding hi chu. Hichu kahisah mai le, tupa nucha, pi le pute ho kingailutna pa hi, ana sang mong mong ati kahen. Tunin, avel vel in ka pute, ka pite chunga kipa thu kasei in, ka ipi jong le. Tunia, Pu Letjamang, gamsunga, haosapu, MLA pu le, atohkhompi ho hen lang, haosa upa hen lang, minu, mipa, nungah gol hen lang. Ka pu ngailu a, ka pu insung mite ngailu a, phaisah te ngailu a, hung ho jouse. Tunia ina ho jong hi. Thi che ding hiuvin, ithi diu le min nan ngailu soh kei diu ve ti jong hi kasei doh nom in ahi. Tha kikilo ahi, thina hi. Thina hi, kasei jin, thi op khat amin, thi vui khat amin kati chu. Ilou phat le, thi op sese chu avui masa kile jui tau chu. Lamka khopi sunga na, ahilou le, town sunga cheng ho. Thi vui ho kivui chan gei a. Um uva, han chan gei a kavui uva kinungle ji mai. Lungset tah a upa hi, phachom kasah behseh. Ka neo lai uvin kol langa Jota, Tungchong, Mollen kiti ho chu. Eiho sunga dinga in tu deu deu ho hi. Athi ni uvin ju ahon jui uvin, aneh phat tah a in avui pouve. Vo athao chu, athao hi asol uva, anah le akam a chu asun uva, sanglai tabang a tut uva, tona. Asung jouse hi thao sa a kholah sah uva. Tachu, ju ahon pau, adeh phat tah a aja koi uva. Hiva kona dammona, achom be khat apeng kit e. Thi jouva hi sot tah kaka le, sot tah koi koi le, sot tah u u hi apan nam tapoi kati nom. Hia chu, athi ho hi, pung khat le makhai ahi nai le, atam loi nung hin talou ve. Hia chu, han lai a, pung 2, pung 3 jouva hi, koi lo di jing. Meitei le kol ho di di chu na, Meitei te di chu amang ba ti jeng chu. E, tabang a gel leu chu mithi hi. Adop doh uva leitol a koi jeng chu. Eihon athi nung le insunga ipoh lut u na. Khopa ma um jong. Vo ti isil kit nalai u. Chi hi bol lou be ding ahi. Thi nunga kisil kiti hi mi tamtah in ichepi nalai uvin. Ingailut be uva le chun adam lai a. Nikhat le thum vei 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 isil uva pha ahi kati. Thi nunga hi kisil aphat louna chu. Natna jouse hi athisan ache talou phat a, atahsa hung potdoh ahi ti chu, natna um ho jouse. Hia chu atham ho chu na kilah doh thei ahi ti. Hia chu thi nunga kisil chu phachom lou ahi. Te chun, pavong ngon lom lom thi nung kong lou ahi ti tabang bep chu. Tahi thi ni le phatah a kitom a, kong a koi a, gangchal a vui doh ding ti chu dam ne. Hia chu ken, tucha hi dan tunin i pacha bol ding kahi thei pon. Kaloinu toh chini bong loi kan kipu lhon in. Naho lang chonna kiti le, tuta te nong pon nong akhu jui ve ti le, pon hi khu talou ding kati ahin la, kapu hi, alhahna mong mong a pon khat jong kakhu lhon in, chini bong loi tucha bol ding kin kakibol lhon in, kin dang a kajao jou pon, hijongle, kapu kangailutna jal a, kahung ahin, tunia, kapu chungchang a kasei be nom chu. Ama hi Phaisat Ukhrul District a apeng e ti chu athusim a chun imu uve. Phaisat ama penna kholui a hi kapute kho tia kei hi achen lou nung uva jong hi 1987 kum a chu nikhat nilhah kei a ka chu Phaisat kholui a khu chu Phunglian le Mullin kikah chu. Sun nilhum a ka vai. Theimi, gam theimi aumin, chukit le kikah lah chun, Palte aumin, chukit le Theikhokang aumin, Jordan akeh in, hiti chun cho ho aga ho, ipi pi ho, Somtul kiti ho, cho ho chu neh thei thei ka neh uvin. Ka va nilhum kei, kapute chenna khu, tia chu, kei le sapi ta a, ka ve. Hiti thusim chu, kapu Lunjang kiti khat, Phailen a cheng in, ama hi, Phaisat khu asat til lai uva thusei chu. Phaisat ati chu, Phaisat, humpi atam atam ahi ti chu. Hichu Phaisat khu asat kah uvin, tulai hile, hapta khat kah le lai humpi hi 10 val athat ve. Humpi tam dan dan chu. Hia chu, humpi dan dan pho le thingphung a kal doh chu. Thingphung a hi, humpi lang kal phat le, ale lang a kal le, thingphung lien lou ahi jeh chun. Tol a pha jui e ti chu, ale a kikhai jong le tol a pha. Achop la lang a jong teng le, anung kum jiu le, thingphung chu ding jui jui e ti chu. Hia chu meithal jong meipum jong tam lou, va hin meipum tin cha choi ho hin apam a nga va natong hon, alai a toh jiu va. Hia chu humpi hi. Tua phai, Phungjel kiti khu, Tangkhul ho chenna Phungjel khu, Oi Buddhist sangin, Union High School ani bolna chu. Phaisat ta chun kimet ahi. Phungjel phaisat ati nalai u ahi. Hiche Phungjel mol chu hapta ni sung hin, humpi vun le humpi lugu bom a sah uva akul u hi. Hapta ni sung hin amol chu akim jou uve ti chu. Hiche vai Tangkhul ho hi humpi na neh chai kei uve ti chu akho khom u. Tangkhul te. Tua Lungpha ati uve. Hiche Lungpha song lentah khat atun u ahi. Hiche hilai a, song atun u jong chu ajih um ahi. Hia chu kho kha akho kom teu chu lom a bol u ahi. Mi khat te hi lom a pang lou. Tulai le youth club iti lang chu. Hiva chu pang lou. Lom te chu lou a kon uva. Lou a na toh teng u le hin. Mi tamtah kon jui a, ama chu lom a jao lou chu achang a kon. Kom gal lang a lhom ama uvin, langkhat ta chu lou kilou, kigal sai. Kigal mu. Hin achang a kon pa hi, humpin akep jom u tauve ti chu kama pat na, gal a pat a gal lang a hon. Ha ho, ha ho vang humpi anung kin poi ti chu. Jasan lou ahi ve ti chu, chu mo dan la hansan dan chu humpi te. Ama hin amet a ape di ahi tai ti chu. Chupa chu lhang a, youth club jouse, lom jouse kitem uva. Hiche humpi thana dinga hi, ponjang a kiasoh kei uve ti chu. Tulai hi le pon kho ti la ha, hoipi tabang ponjang a liang a kikoi chu. Humpi mi atha la angin ku hi, asia. Ava chu jing ahi ti chu. Akhut di lam. Asi di lam, ape di lam. Hivek chun, mi khat pa hi ponjang a api uva, ama hi, amasapen a, asol uva le, humpi hi, ahita hi, akon le le ache a, anung a jui u le, ahung tou che kit chu, aken a ya chu asa ahi humpi um a. Anung a jui ji uva chu anoi a um doh ta ama chu. Ahung chap chan bol le, angin kula ta pe le, ponjang chu ape kha. Ama chun angong kakil tai ti hi. Ahivang chu apon le le kil kha. Anung a che pan amei a bet na, achemsa uva, abet den ahi ti chu. Hiche pa chu Khongbung tua, Sita kom Khongbung pa ahi ti chu. Hiche salu chu a aina uva chu hiche Lungpha song lentah khat. Hiche chu acho uva, vaiju aphi uva, thu abol uva, humpi sahang adang ala, alanna lou le, mi atha kitna lou dia chu, alu athisang chu alhim uva, avui uva, song lentah chu atun den uva chu Lungpha kiti chu. Tangkhul hon, Lungpha chu amaho pi dan asei uvin, api uva bou, eihon song itun pau chu ahi. Hiche chu ahin, hiva kona chu hiche Tangkhul te chun, agam jouse hi, humpi na neh mang ding pha uva, eiho koma jong ani kihi uva, ana lha lha jing ahi. Hiche phaisat thusim pa chu, tunia phaisat pa, kapu Lunkhoyang, athi a chu, phaisat thusim chu themchet kahin sei ahin. Hiche lai phaisat, Ukhrul district a phaisat na, gamsa humpi lho atam pa chu. Hapta ni sunga molbu khat avun le alubu bom asa uva, khom ni ni aphu uva, uva chu akoi uva, ason jui uva chu sa ho. Hiche chu akolkhumna sahang hat dan dan chu. Hiche chu. Hilai phaisat chun kipoh uva, hilang phaisat hi asem u ahi ti pa jong chu. Kapu ten kei sanga het joh u chu. Kapu te ngailut jal a themkhat kahin tahlang chu ahi. Hitin tin, kapu ten eingailu uvin, kapu ten eingailut nama kasumil lou pen chu. Hiche lai mun a hi 1971 kum a, kapu Thangkhosei in, Tingpi ga ineh sah chu tuchan gei in kakam a alhum nalai e ti chu kasei doh nom e. Kei naopa, kei noiya pa Seikhoyang khu kapu Thangkhosei min pu ahi. Thangkhosei Seikhoyang ahi. Hiche chu ahin, kaneo lai uva in pui uva, kahung kipat nau lampi kajot nau jong kihe talou, kala la rickshaw a kitou pou, bus a kitou pou, kapu ten in pu u, hilai kalhun a kapu ten, sa ineh sah u, Tingpi ga ineh sah ho bou kihe, alampi kihe talou ahi. Chea chu tema kikinu muto lou hin, tunin, athi masang jong kakimu lhon nan, kapu nei lungset uvin ningkum in, kanu man chu kahung phum kit uvin, Phailen a, hilang jong kahung phum jou pouvin, kilom tah in kapu hin, phattheina, taona, aitah in eimanpi uvin. Nalim u kavet le, nao jong hi, katute hi, Jacob in, Pharaoh lengpa koma, ache a, Pharaoh in, nakum, napen kum, kum ijat hitam tadoh le, kakhopem kum le, kahin kum hi, ijatpi nakikhe poi. Kapute khopem kum sanga lhom nalai ahi tile. Ahin khulum kei chu, khopemna a kichou lele. Na, Gypsy type a chu, va le le dan in aum in. Keiho jong hi, Buljang a pat in, Kol langa kana cheng uvin, Kol langa pat in, aban ka cheng uvin, aban a pat in, Naga Mora ka cheng uvin, Mora pat in, aban pat in. Ka lim ka lai u vet nai le ka pu chun, hoimo isah val dan u ta chu. Na khopem nau hi, tam behseh tan, na vun u jong, na lim u jong, akikhel gam tan, lungset set na mu uvin, ken la lo ni ka hepon, Pathen ha bel bel u te, ti a, phat tah tah a, upa ahi lai a, houbung upa ahi lai a, a form, a gong, a kia a, phat tah tah a Pathen anga Bible asim uva, phattheibohna taona man ti hin, tunin, sei jou lou, ka pu chunga hin, ka kipah uve, ti pa chu, ka u te ho, ka u Thanglet jong um tapon, ka u Jangthang jong um tapon, ka u Thangbai jong um tapon, ka u Thangmang aum in, i jou chun ka kihou ahin, Moreh a um in, ama jong, ka hahsa tah a um ahin, hilanga hung jou lou ding ahi chu, ka u te jouse thalheng a, ka pu te chunga, ka kipah nau le, tunia ka pu ka it nau, ka lainatpi nau, chu kan phondoh hin tin, tupa hina, tute hina, sei dinga kilom, bol dinga kilom, imacha jong ka bol thei pon, ka he pon, hijongle ka pu, pasal nahin, na kum lhingsehna, hing nahin, lolhing, mipa lolhing tah, mipu lolhing tah, pasal lolhing tah nahin, damsel in, chen lang, na lhagao, Pathen koma nom in kichol in tin, na dalha, ka pite, ka pute jouse, na chate, na tute, na moute jouse. Nangma nung hin jui uvin tin, noma khatvei, van gam a kimuto dingin, kinem in, kikhen mai ute. Lunglhai sel in, pasal nahi, gal, leiset gal, dammo gal, boina gal, na jo ahitai, ti chu. Ka seidoh hin tin, ahung jouse Pathen in phatthei naboh soh kei uvin ka kipah e. Amasapen in, pute ho masanga kahung ding hi, nabonchauvin ka ngailut nau le ka ja nau salam kahin bol uve. Kei hin thil thupi tah seidoh ding jong kahipon, kei hi hung kisei tadi leng Thangcha Khongsai chu kahin. Ama kapu toh kana kihetna thusim neo khat chule athusim a kijihna a um khat chu kahilchen nom ahi e. Hichu hin tin, tuni hin kanu jong ahung nom mama ahin, hijongle ama jong tahsa dammo ahi jeh in ahung thei pon, jingkah kajah jah lhon a chu kei le kajinu hi kahung lhon a, keinin jong phailen lama chu tucha khat hina abol thei ding dol ho chu kan kibol lhon ahitan. Chung vuma chu, kei jong langa hi kan jui lou kho ahi tia kei le kei kingaitom a hung kahin, hilai muna hung juilut ho jouse hi angailu cheng ihiuve ti chu kahen. Hichun pute masanga hin kadindoh nomin kathusim le kachanchin, kapu phaisat pa, kapu Lunkhojang toh kana kihetna neo khat chu kaseidoh nom, katahlang nom ahin. Chua hin, kei jong hiche khosung mun hi tu hi apatna hilouvin, revival program a jong houbung a kana kimangin, nivei lang hi ana hung kahitan. Hichea jong chun, lungsung kipah tah a hi ana kimang kahin. Kei hi Khongsai ho kahin, kanu chu phaisat ho hiche, hilai kapu Lunkhojang te ahi, katin kaseidoh nomin. YouTube a hin kanu chanchin kan seiyin, kanu hi, phaisat, kanu le kapu, kanu anu le apa ho toh chun phaisat a pat a chu hung uva, Philhan gam ahin jot uva ti chu YouTube a kan sei le, hiche thusim kasei chu kapu hin ahin ja a le, vo katu mong mong nahi chu me tia hi, in kou a hung kiheto kahiuvin. Chua chun, an thusim kisutna hin, khosunga Pathen hou ding phal ahilou jeh chun, nikhat jong ama le miho ahung jam uve ti hi, athusim a hin akiseiyin. Hiche masang jeh a kisei chun, keiho in a haosa ho kihouna chu, amaho kihouna ho chu houbung lamkai pa agu in kagahil ji e, ati. Houbung lamkai pa agu a agahil ji pa chu kanu apa hi ahi ti chu thusim a kijih chu neokhat kan seidoh nom ahi. Sahlang phaisat a chen uva chu Pathen oi ding hi ana nom lou u. Hiche jeh a chu kanu apa hin phaisat, chahsat lam phaisat na Pathen akioi thei lou jeh a chu aji acha ahin kipoh a hung jam Philhan gam ahin jot. Hichu lamkah a lihtan mun a chu achapa tahpen thi ta. Hia chu aji cha lhon a kihou lhon a, ichapa tahpen lupna a hin umden tate ati lhon a. Hiche Mongkot lihtan a chu umden lhon. Hia chu Khongsai kho ahin, pute lhangai tah hin kho ana mang kahi ahi. Hichun lamkah kahung lhun jong hi kei pute lah a um kahi ta chu kipah tah a ka um ahi. YouTube a kan phonna chu kapun ma ahin ja kit le. Hia chun, houbung revival program in in kouvin kahung in, ahung jousen ihet diu ahin, kholanga, maicham kikoina khat aum in camp kisemna. Hichea chun kahung masat pen chun, ka um in kamitlhi soh pumpum in kapu in, phaisat khomun a houbung ana phudoh jou lou. Tua vang phaisa khomun a chu houbung piling a um ta. Chea chu atupa kei kache hi, o he pu, nang toh phat man jong jao hi chu kakalson nahi katin, kei le kei chu kakihouvin, kipah tah in kahungin, thanom tah in kakimangin. Chulai revival program kahung jong chun kapu hi alal jep tan, khatvei nivei mei chu ihung kikhoppi thu ahin, atamjo ahung jou tapon. Amavang kakisihna lou khat chu, kanu jong kapuiyin, kapa jong kapuiyin, kapu koma hin, hitichun Phailen aumna a kholai lengin kacheuvin. Hichu ahin, ken jong kamun, kapu toh akihouna thu ho chu aseijin. Tuna hichu chu kei koma tahbeh a ana seipa chu lekha ahin jihlut. Khosunga haosa ho kihouna ho chu, houbung lam pakaipa chu agaseipeh ji atipa chu, kei kanu apa ahi. Tia chu kahin hilchen a, masang phaisa chun Pathen oilouvin ana um u jongle, tua Pathen oi khoa i um u hi kipa umin, ana bulphu chu, kapu umchan chu, tua kapu jong hin ana pohnat jeh a chu ama jong hin nasatah a pan ana la a, akhosunga hi Pathen hung kihou pan hi dingin kahen. Hia chu thu chu neokhat kisun ahi jeh a, hilchet talhon a jong, kei jong nahetchet uva, natupau kahina chu nahetchet be theina diuva chu hung dingdoh kahin, kakipah in, ipu ipa ten ina phudoh piu hitobang Pathen oina, Pathen houna a hi lunglut tah a, atu, acha, atuson, eihon pan ilah uva, Pathen thu hi hatah a imachalsah uva, Pathen vahloupi hi eihon iphon jing diu ahi, ti hi kitilkhouna talhon a kahin seidoh hin tin kakipah e, seithem lou pumpum hijongle, chomcha kahung houlim ahin, amasa dingdoh pan asei bangin kei jong, kakhomuna lhahsam toh, ahilou hamle kadam theina lhahsam toh, tucha kin toh ding ho hi katong jou pon, hitia hi kahunga, ken jong kabol thei sun ta chu, a cameraman pa hi kahin poh le a, hitia hi kahin kiseimopi ahi. Hichu hin tin, thildang ima bol jou hijongleng, kapun ina ngailutna le ken jong kakingailutna lhon chu, hitobang thusim khat chu ana um ahi. Akhosunga Pathen hou ana hi a, kapu in, Pathen thu ana sosal jou lou ti tange, khosunga ana kham behseh jeh uva, ana dalhah chu kapu jong hin apohnat tan jeh a, atupa kahina chu ina lainat dia le, ngailutna neitah a kana kihou ji lhon ahi. Chuchu kapu toh kakihet chungchang kasei ahin, lolhing tah in kapu hi athin, Pathen in kapu asah bangin kei jong eisan tin, kum 84 kiti ho hi keiho mi veise dinga chu kilhung jou ding hinam ti igel le, ilungdonna chan jong um ji e, hijongle kapu ana pui Pathen chun kei jong phatthei eiboh in tin, kakipah e, tunia hung ho jouse nachung uva, kipa thu kaseiyin, chule kakingailutna hon kahin seidoh a konin nahon jong neingailu uvin lang, taona neijui jing uvin, kakipah e, chan chun chai tange. Hichan geiya Pathen phattheibohna chan uva program tolthei a ikoi pau pa Pathen thangvahna le choianna ipeuvin ahi. Tunia ipau, ipu, ama amolimna a kona ngailutna neitah a hung kalson ho, houbung lhacha ho, pastor ho, houbung upa ho, ahilou ahile igamsung uva MLA pu hihen lang, chule insung mite, ahilou ahile ngailutna jal a hung kalson jouse, nabonchauvin i Pakai Jesu Christa minin, Tuilai area Chief Mission minin jana salam kahin peuvin ahi. Pathen in eingailu uvin, tuni jong boina imacha umpon, langkhat a ipau ipu lungdam sela, lungchim a i-um uva, ivui thei diu hi Pathen phattheibohna ichan u avel vel in kaphongdoh nom in ahi. Hitoh kilhonin, Pa Lunjang hi ama toh hinkho kiman dan thu ho seileng, sei ding hileng, pungkal khat, pungkal ni a kasei jou lou ding ahi. Chuche seida tang katin, kapa toh ana kivop lhonin, chule kapa toh kivop jou lhonin, kei toh kahung kivop lhonin, hitia hi hinkho hung kimang tou peh ahin, chuche jong chu ana seida tang kate. Ahin kei kahile, Nepangsang a um kahin, Nepangsang haosapu chu kahi ahi. Langkhat a koi tobang eihelou um a jongle, tua hi Tuilai area Chief Mission a vice kapu ahin, Chief Mission chairman pa hi atupa damlou a anei jeh in ahung jou tapon, katha ana khel atin, ama tha kahin khel thu ahin ahi. Hitoh kilhon a hi tua hi thu tampi jong kasei lou ding ahitan, ajeh chu program u hi saotah um nalai in, hiche a chu kasei nom jongle chan ngang katin, tun kaloite ho, kaloite ho hung dingdoh in tin, keihon kabol thei senu kapau chunga, haosapu chunga kabol thei senu chu pon kahin khu uva le, hichu achei neo tante, kakipah e. pa, keiho chief servant ding na kan bol hi, lungmong mong hi. Ka bol thei thei hi. Mi ahilou le u le nao, mun chom chom a pat a hung, U Lungkholjang ngailu a hung ho jouse. Nachung uva kipa thu kahin seiyin. Ahin kipa um tah in, Hemang MLA pu jong hung jao thei jeh in, ama chunga jong kipana sangpen kipa thu kahin sei in ahi. Tuni in themkhat kasei nom in. U Lungkholjang hi aning akah jong kahet behseh pon. Ahivangin, kichom seina lou a chu, keiho Telsing sunga jong hi, ana kimang jing le, thil hethem khat, ahilou le, thusei them khat, idea nei, mi khat ana hi in, hijeh hin, ajeh a kei masanga hin seipa, haosapu sei bangin, kapa toh ana kivop in, kapa athi nungin, adeh dia insung mi ho, kiti la hen lang ahin, U Lungkholjang ahi, kana kihoupi jing le, kana toukhompi jing, lunggel kana kititopi jing chu, U Lungkholjang ahi. Tuni hin aman, ahinkho alha tan, kimulim tan. Hijongle lamkhat a seiyin kagel a ahile, tuni hin ama hinkho hi aphat man dan hi, mihem chu alungtup banga aman ham aman lou ham chu kahepon. Ahinla, hoitah a thusim kijihna ho ahilou le, lhangsung le vengsunga u le nao ho, u te pau te ho nasei uva ahile, ama jong hi mi poimo khat in ana um thou e. Hichun, malai in pha hen lang, se hen lang, ipi ti jongle, teh nung voi lang ahilou le, phat ichan gam khat hi Pathen thu a ahung kimanna chung ahin, kei jong kipa thu kaseiyin, chule insunga jong hitobanga Pathen thu a kimangcha le, area sung hihen lang ahilou le, mun chom chom hijongle, hitia ana kimang insung mi hi atam pon. Hijeh chun ama jong hi khat in kahe in. Hijeh chun hitobang thilpha nabol a, Pathen hou ahina bana, Pathen natohna ahilou le, lunggel ngaitona a jong tha ana sena. Hitobang thil ana boldoh a, tuni a ilhahdoh thei u hi kagel a ahile, kipa thu kasei. Ajeh chu, teise ho thusei kiso tei le, mi akhang chi dan a hung kitu ahile pha ahi. Khang chi dan a kitu lou ahile, insung jong hi lunghem, lungthao ho ahilou ahile, akinoh um thei. Hijeh chun, tuni hin kavet na ahile, ama hi, Pa Pamang ana thi chungin, tunia thi hi kakipah e kati le, koi tang khat kakiphindoh ding kale nin. Ajeh chu, teise kiti hi, ihin hin a jong phachom talou ahi. Hijeh chun Pa Pamang jong chu, athi phat na hita, athi hi kakipah e kana ti le. Koi tang khat chu kachalel le bol ding chule nin. Achu, tunia jong hin kasei nom kit jeh a kahin sei masat na ahi. Ajeh chu, U Lungkholjang jong hi, adam ding, adam be ding kadei nalai in, kei ngel in jong na. Adam be ding kadei nalai in, athahat be ding kadei nalai in, avaihopna bana jong ahop be ding kadei nalai in. Ahinla atahsa akum hi akivet na ahile, aphat chu lhing mama ahitai. Hichea chu aphat lhingsel a hinkho aman a, aphat lhingsel a, tol a tham lunggel ana chepi ho hi kavet na ahile, alolhing in kakoi in ahi, akhatna. Anina in, insunga, ji le cha hihen lang, tu le chate hihen lang, koi hijongle, phatecha a, amu ding khamdol amu a, chule atu ding khamdol atu a. Hitia chu hiche jouse hi, aphat achai a ama hin idalhah u ahi. Hijeh chun Pathen chunga jong kakipah in ahi. Ajeh chu Pathen jong kathangvah in ahi. Ipi inem tile aphat lhingsel a hinkho apeh a. Tuni aphat, mi aji acha ahilou le, insa inlhang in jong akilah ding phat na ahinkho kilah doh uva ahi hi. Homtho um tah ahi. Hijeh a chu Pathen chunga jong kipa thu kasei e kati e. Hichun, athi jong hi ka-it louna ahipon, aphat lhingsel a thi ahin, kipuna lheh jongle upai um chom lou, ahina bana, ken jong tuni hin, Anatohna ho jouse le, athilbol ho jouse hi kavet na hile, achepha jong ahitan, achunga kipa thu seipha jong ahitan, hiche kalval a hi hing be be a le sei be ding um tapon tin, aphat chan a kithi lou a phai ta jong kagel khat jong. Hichun, tuni hin, kasei nom pen tah khat chu, haosa ahina bana ama hi haosa lolhing tin kagel in ahi. Insunga ama hi, ajouvin, tin masanga u kihon sei tauvin. Hilai muna napeng jong ahipon, Old Phaisat, Ukhrul gam a, Tangkhul ho gam a napeng ahi. Cheng jong ana cheng ahi. Ahile, khulanga Tangkhul ho, Naga ho toh chenkhomna chu aboina chom chom ahung um tan ahile. Hichun, ahithei tapon. Hichun, insunga jong Pa Mangte haosatna ana cheng u ahin. Hia chu, Naga ho toh jat chom chom boina ahilou le, idea, politics jat jat lam ding chun ahithei tapon, agom lama sei dingin. Hilanga hin khosat dingin ahung kigong in. Ama hin kho ahin sah in. Agom lamin kisei le, la dunga agam neite, u te ho, pa te ho toh ahung kihou in, kilungsetna jal in, hilai mun hi ahin peuvin ahile. Amaho, api ho, agam neite chunga jong kakipana hi. Kaseidoh kha lou hin, tuni hin kaseidoh na hi. Hichun, hitobang gam nomtah, khochen vengchen sim dinga ana pe thei, haosa lungmon umtah, pa te ho, u te ho chunga kakipana kahin phong in ahi. Hiche ban jong chun, hiva ahung chen jou hin, kichom sei neilou a keiho Phaisat te hi kho aum tapon. Hichun, ngailutna neitah in haosat angailu in, kho le veng angailu in. Hichun, suhtao, tohtao, atha, atho in. Hiche lai mun ahin sat doh nung jong hin, kakipana lentah khat chu, khonung khoma dinga na ngaito in. Pathen thu hen lang ahilou le area thu ho chu ken kaha het pon. Hijongle, kaseidoh nom pen chu, hiche lai muna ahung chen jou jong hin, Ukhrul gam a kona hung doh, a upa, Pa Ngulkhomang, ama jong hin, chenna ding nei talou hijongle, ka upa ahi tia, phatecha a, khonung peh a ding, chate tute chan geiya, aphatna ding le ahoina ding deina a, a upa, Peter te so thusei le, Luikhu Lailhat ti tobanga hi, khu, gam le ho phat phat, ana pe, ana chensah, lungmong tah a umsah pa hi kagel a ahile. Mi lunglen tah, haosa lunglen tah, naopa lunglen tah, tia hi kalah ahi. Eiho insunga haosa lah ahin, Telsing sunga hin, alunglen pen in ahi, tin kana sei kha ahi. Hichun tuni hin kagel a ahile, Lhunkhoijang hi, keiho, kichom sei neilou, Telsing sunga dinga jong, kasei bangin, thu le la hethem le, adehset a Telsing ho sunga hi, naopate, khotute bantah a hin amaho thuching a ana pang u. Pa Sokhukai, amaho loi jong chu, keiho insunga hi thuching a ana pang uva. Malai pi le pute thu ho jong amaho hin ana het u. Hia chu, kei dinga chu, gasei dinga chu kanaopa tahtah hi, pen dan in ka upa hijongle, ipi kiti tam, akham kei a chu, ama hi kanaopa ahi, hia chu, tuni hin, haosa mong mong, haosa lolhing tah, insung hihen lang, khosung hihen lang, lhangsung hijongle, ama natoh theina khamkham a haosa, alolhing khen ahi tia kalah a, achunga kipa thu kaseina bana. Tunia hi, haosa pon mong mong kakhu nom in, hia chu, kahung ahi. Tunia hi Lamka langa jan lhah chun, WhatsApp kavetna ahile, Chief Assistant Chairman pa in, agavetna thu chu kasim doh, kamudoh in, kahedoh in, adammo jong. Tunia hi kin chomkhat jong kanei in, ama chu gakive dem kati hin, jingkah matah in, ahi ti tai ti thu, WhatsApp a kamu kit in ahile, hilang joh kan kijoh na hi. Tunia hi, Lhunkhoijang hin, atahbeh a chu, kasei banga chu, ama hi, keiho insunga jong hi, ahen lah a jong, lunggel thei dom ahin, chule ahen lah a jong, akichaina lam thim jong hitan tin, mi jong hi tam talou ding ahi, tulai in ahen atam tapoi. Keiho kho hi ahen ding dan in, kahung, akihung kigon ahile, kei a jong hung cha thim ji. Chu tunia kangailut tah, ka u Lhunkhoijang idalhahna chung uva, ana chesa a, in angailut nau, insung angailutna, khosung angailutna, houbung angailutna ho hi kavet le kipah. kipa thu seilou thei kahi lou jeh a chu, chomcha phat kan la hin. Chun, hiche ponsen kan khuk nomna jong hi, pon dang a kikhu a le i ho doh jiuvin, tulai pon jong hi, amlou le hithei lou hi. Ahivang am vang a koima chan a kisil lou hi. Hitabang kin a kimang ahi a chu, Saipi khum ham thang nang ma kikhu a nang la a ho doh ding u. Ram khat a pi ki du e. Hia chu, ponsen hi kikhu a nang la, phapen inte tia chu ponsen kan kipo ahi. Hia chu, aman a kikan ding leu a chu kan po ahi. Hia ho talou ding, ho doh talou ding, silpi pei ding ahi. Tia hi kan gon ahin, ahinla hiche chu, te son, ahithei ahi mom sa uvin, ahithei poi, angai nei poi tiu jongle, akikoi ding, amel a kivet diu, koima cha pi son talou diu a. Ka ngailut a sahna mong mong a haosa pon mong mong kan po a, kan silpi diu ahi. Ka sei lam le ngai ding ahi. Tuhin aka mi khat ana kou hitin, hitile, chujou teng le hin, vahchoila khat jong hi, deilhen khat ahung jih hin, hiche vahchoila hi, ana hol ta ding lang 101, February gam nom kalhun teng le, hihen hol doh ta ding lang. Ka kipah mama jing e kati chu, ka paneo athi jeh a kipah kahi poi, Pathen in sa eisem uva, kipana thupha ichan u hi ka kipah mama jingin. Tuni hin mihem lunggel hihen lang hile, atu acha alaina asopi ho bou hiding ahi. Ahin kipana thupha ichan jeh uva, ngailut ichan jeh uva hi, ahung ho jouse hin iseidoh theilou vang uva, ngailutna sangtah khat hi inei soh kei uve ti hi kamun ahile ka kipah mama jingin tuni in amasatah in, gamsung, area sunga haosa upa, hiloule, u lamkai pastor ho, jouse jin le vei a hung u le nao ho jouse, ka ngailutna, ka jana sangtah kahin pe in, salam jong kahin bol e. Tunia hi kei kahung din hi, kei hi ahile, ka pa hi, tua tunia isonpau, ka pa Jang hi, ka nute lah a aneo pen, aloipa ahin, pa khat kanei sunsun u ahitai. Langkhat a kigel le chun ngaidam uvin la. Sinang chu kisei le, kisao sei thei hin tin. Anatna thu hi dam khat kasei nom e. Adammo na hi, adammo hi ja jong kaja pouvin keihon. Ahile jan hi vai kikhop dinga hi kakisah le Mamang le Mamang Sijalo Sapu hi ahungin. Kakisuto lhonin, hoina che ham o kati le, kapa damlou hi ahin sei. Ahile iti dan a keiho hilai a naicha cha kium a, keihon imacha kihelou a nang agamlha joh nahung. Ipi angaito ham o kasopi ho jong chu katin. Komna ho chu kakoh in. Ahiti chun kasei. Heni aboi bou e, aha boi bou e ati. Mamang chu. Ahiti dan a katin kei jong chu kalung adong mama jeng. Hijongle, ama jong ihesoh kei uvin, alen aneo in ihoulimna uva, lhagao a Pathen angailut dan, Pathen phatna akoi dan, ahinkho bul lang chu eihet lou chu, kisei phat ahi jongle, eihetna patna chu, social hihen lang, gospel hijongle, Pathen thu kiti chu phailen a jong, saupi mi tamtah ahung houlim in. Ahoulim jouse chu kipana thupha ahi jengin. Tahsa thu chu koiman adomsang poi, lhagao thu ngen chang chu ahin ahoulim ho chu amanlu mama jengin. Chulai kahung lhun uva houlim ho jong hi amanlu thei mama jengin kangai le. Ngainom nom aumin, kipah pah jong umin, kithang at at jong umin, ama jong hi kipah lheh ding ahi ti hi katahsan e. Ahile kei jong kikhop chai chun kanao toh kache lhon e. Daniel in kei umlou kah chun Jojam te natouna ahung lai ati. Touna chu ana la in. Ati kanao toh kache lhon e. Ahile, Jijin toh hin kakihou lhon in. Anat dan ho chu aseiyin, kei jong chu iti dan a katin. Ama chu anat dan chu aseiyin. Ahile, Zion Clinic amasapa a Jangkhopum ana kaina chu acheu. Abana chu tua ama PC nursing home a ho hung lut kit dan hi ve kihet lou vang a chu. Ale jan phat chun, kei jong chu nikho hetalou ahi jeh chun, anat dan chu seiu le, agim hinte kati. Kei jong chun, tu jenga thi dinga kaphal lou jeh chun, aphatna lang lang ding chu kagel in, kholou ahi jeh chu kahe, la he kati. Ale kalungthim chu anom hih in. Lou ho chu na BP hung che in nurse nu hi. Ipi ti mo, a BP chu ipi ti, ipi dinmun a ding e ti mo kati in. Kadoh le, David pa hi. Kahepoi tin, David min kahepoi tin, chuchin kahepoi. Tang kadoh thei chu katin, kalhai lut in. Nurse ho umna chu, nurse nu chu kadoh. Ipi ti mo, a BP chu, AP chu, ipi ti mo katin, kava kan in, kava dong ngai le. Nurse nu chun kahe dong. Ama chu aphat kan jong um, aset kan jong um, adinmun chu aphat ahi ti chu ihe ve, ati chu o. Tua hi ipi dinmun mama ding ham kati. Phajap, sijap, ati chu. Ati chu, hung phan ve tana kati, kei aphat ding kati ve, ve se chu. Hung phan ve tana kati. Ati. Ale katou vin ti chun. Kakilha uvin kajen uvin. Tichun ka um u ahile. Doctor hon visit abol ding ahi ati uvin. Kakithot doh, kakithot doh. Ale kei le Seihulal hi ka um hon. Atu tin, abul a pat ajan, abul a pat aumpi khat aum angai e tiu le. Kei abul a pat a um kahi lou jeh chu, kei jong chu kakiphat lam kit, nang asei nom pat um kha le, ti chu kakigel kit e. Kei chu kapotdoh kit in, abul a pat um angai e ti ve kati. Abul a pat um chu, ahung in kei kache doh in. Ale che hin, kalut kit in, Vaneilhing hi kadong in. Ipi ati mo doctor pan kati le. David nun he ve ta. David nun ahet ding katin, David nun chu kakhuti hol in. Ale, adinmun chu aphapoi ati, ati chu o. Adinmun chu ahoipoi ati. Ale adinmun chu ahoilou le, ipi ham ti chu kei kalungthim a chu kalunggel a chu hospital a chun thi den da le kati hi chu kei lunggel a chu. Hospital a pat chun, adinmun chu ahoilou mong mong ahi ale, kipudoh hen lang, in lum a chun thi le ti chu kei kalunggel ahi. Ale chu katou le, Lou hijat kha anjih kit u chu. Lou hijat kha anjih kit u. Lou achoh kit u le chun. Ahoipoi ti vanga chu hung pha ding khat hina ta kati chu kalunggel khat na chu. Katou, kakisulung e katin ka in kaphan chun kahung kit in. Katou le. Jan phat chu kium soh soh le nurse ho tong chun. Kinel boi mai thei. Hichu ti thei dau mi na tam ve ti. Mi adinmun apo ti chu, eiho hi tuhin iboi uvin imacha sei ding aum tapon, Pathen ibel ding u hi eiho dinga apoimo pen ahin tahsa le lhagao a damtheina dinga. Eimi ho hi ki talented be lou chu, doctor nurse ahi. Nurse nu chu deidei a hou jeng un atam uve ta. Ahivang kei chu kalung anom mama jengin. A compound sunga kadin u kisan le ama chu la. Jan phat chu kei jong kalung oimo mama jengin. Nini Kim naote hon an bel kit uvin. Gate akha pon chun. Chuchu ahi, amaho hi tobang tobang hi katin kasei lut in. Achang chu ihou se kit uvin. Jan phat hi kalung alhai mo dan, ale kei jong chu kadi kada in kapotdoh in. Gate na pat in kading in, kave in. Gari jong hi ngal a hung kit chu, ama ve ding tete ding, sarboi khol mi hung koiman helou, kihelou chu kakom. Koimacha lupsah tapoi. Kangaito le, kei jong chu phamo kasa in. Lungphamo sasa chun, ka in a ka um in, kachat in. Dah som kha baro gin pon na ngai tan. Ahivang kachat in, toh thei thei katong in, kimu deh lou ding kati in. Amun a kimu thei lou jeh chun. Ale, dah 12 vel hin ni neng in an phone in, he, o hi tobang tobang in ipa ang ta. Ahi chu chun, ima jouse chu ahahsa lele in. Jana hi, tahi ka um, kei jong chun, thu ho la ho chu kangai in, hiti hi ka um ahile. Husan kajah chu o. Husan kajah in, kalup ding hi nalung oilou hi di hija, kei hi achate kahi vanga, kei hi kanu neo le kapa neo hi vanga, kei hin, lhagao a le, tahsa le, gol le, pa le nu le cha tabanga hitia hi tahsa le lhagao a 80, 81, 82, 83, 85 lai Israel gam Pathen Lhagao Theng in Pa Chongthang a kona ana vil lai ahi. Kipana thupha jal ahi, hiche phaisat lhang jouse khomun ho hi, jingkah sun jan kahepoi. Amol a lhang a hi nei kidinga Pathen thu ana kisei ahi. Ama jong ingailutna hi agilin, ken jong kangailutna hi agilin. Hiche jeh chun tujan chu kahung lou ding. Kaum chu lem chu asah lou ahi ti chu kahe in. Mihing hi aum tapoi iti vang a na, seithei lou chu. Hiche chun kei jong, tujan chu kahung lou ding, katin kakithoudoh in. Kon ho kagahong in. Chuchun naote ho jouse chu ana kitoldoh tauvin hospital chu athip in, kot chu akikhah tan. Jing le kahung ding, katin. Hiti chun kaum in ahile. Kei jong chun chomkhat, pungkah khat, pungkah ni chu ka imu man in. Kangailu le tuni hin. Kapa hi kangailu mama in ken jong. Koi jousen ingailu uvin. Kei hi lunghel hevehseh lou mi kahi. Pathen a hi kakipa, katao a, kalhagao a dam le dam jing. Kalhagao a natna le chu katahsa jong hi dammo jing ahin, kei kahin dammo mo. 2019 kum hin kasumil thei lou mama. Kanao, numei lah a kanao aneo pen Kimboi hi hospital a kaumpi jing. Kagentheipi mama jing uvin. Tui le area kahepoi. Lamka Tuljang a ministry ka group chanpi jouse in mitlhi long in eitaopi uvin. Kangaito le, kanu le kapa hi ahung khan in. Ras Mary City a kasumil thei poi. Gamsung chilang hi, chi phaisat na hin, chilang Kuki ho gam ahitan. Ahoulim in, a ei chu la damlou toh um akihi jeh chun ilungthim tha achol in. Ima jouse akihahsa in. Dam in jong kile ponte ti chu ikilunggel ikikoina ahin. Tui le area tia mong mong jong hi kakipana hi asang in. Kagenthei kahesoh nauva, kaphatnau sanga kahoilounau alen alen ahivangin tui le area hi. Haosa upa hihen lang, kagol kapai hihen lang, kanaote don hijongle, kapi kapu don hijongle, tuni hin kakipana hi nachung uva kahin seijou lou hi kapatna. Nachung uva hi kakipana hi, ilah uva kaum lou vang ahi. Kakipa jing ahi ti hi jong kaphongdoh nom in. Hiche, mol le lhang ho kave in. Atin, alunghel thu chu, a hospital a chun, ahoulim in. Kei chu mi ilungboi ahi jeh chun, athusei chu kajana in. Ahivang chun, hoitah cha chun, ama dei vang chun kakihoulimpi nom man poi. Hijongle kakimuto seuva chu keiho chu, lhagao phat laiya, lhagao natoh bou kaboipi, kasei u ahin. Thudang chu imacha kasei pouvin. Tuni hin, ama hi kangaito ahile. Abul lang chu, eihet lou chu, thuchom ahitai. Kahetna patna hi, nget le tui in asuhmang theilouna. Guchan jong aphet banga alahmang theilouna. Van gama gokhol, abul lang chu te jongle aleh lang hi amtah in kamu in. Janhi ang chun, kamitlhi soh lou ding katin, Pathen eihoupi chu janhi ang chun. Kamitlhi soh lou ding kati, phailena chun, kadou khun jing nong pale. Gamleiset thon seile, kamitlhi Pakai nei ngaidam in kati. Tunia hi Pathen eihoupi chu, mitlhi soh lou ding. Ajeh chu, Pathen eipuina ho le, ama Pathen, abul lang chu, ana neo jongle, apuina ho le, insung ama hi miching jong kati pon, ama hi apilin. Apil apil ahi. Kakipah mama jengin, ama hi, tua hi, amtah a, ahilou le, nget le tui in asuhmang theilouna hi, gokhol ahi ti hi, kamun kakipah mama jengin, achunga hin, ama jong tuni hin ding hileng, kachunga hi, alungphamo deu ding ahi. Ahoulim seh le, hoilai a jong hi, keini hi kakimuto kona, kakimuto louna hona jong hi, Pathen la kisa ho jong asei, Bible chang, kagam a ana soh khuchi phat lai ho asei. Tua jong ama ana sei a, tua jong ama ana sa ahi pa, ipi ham akikhenna um ham kati. Hiche lai a la kisa le, tulai a la kisa thu hung kibang lou, agin jong kibang lou, ati jin, asei jin. Hita chu Pathen ngaitah ahi um ahi, tunin kavet le. Gamsung area sunga jong, mi jouse kahung le, Gangpijang lah, hoilai lam kotna na kikhat nai le. Loupi kasa in tunia. Chulai muna, phaisat muna hi gamsung ho hi eihon ikichil a, ikingailut nau hi Pathen a kon ahi hi kamu in kei jong tuni hin nangho jouse jal in Pathen kathangvah in tuni in nute ho hi adih dih in kanute ho langa jong, kapute ho jong hi achung uva hin kipa mama jeng in, kapute chunga jong hi kipa, Phailen a chun kapu Sokholun jong ahoulim in, kapute chunga jong hin manmo tah hiu jongle eilungset uvin, kagenthei nikho uvin jong eidel uvin, kakipa nikho uvin jong eidel uvin, kapute chunga jong hin kakipa mama jeng in, tuni hin sopi u le nao, anaiya hihen lang, agamla hihen lang, khosunga hijongle tunia hi van Jerusalem a hi mi khat na punga leiset a hi kima, eiho hi khat khat na che ding ihiuvin, hiche chun tuni hin anatna thu jan lha a, doctor a chun kache kit nom in, che kit leng khat toh kakinah ding jeh a chu kache talou ahi. Tunia hi Pathen program ahin, nachung uva hin tuni hin, kapa lungchung hijongle, kanu neo le kapa neo, keiho dinga phatna ho le tunia, u le nao, alen aneo le anaiya um agamla um mi jouse ikipa uva ahilou ingailut nau, eivetsah nau ahin, keiho kei jong, kanu le kapa a dinga, alhinglou pen hijongle tunia hi achate kahi nau dola, achate hi ama, kei sopi ho hen lang ama chate ho hijongle, kei tobanga kihoupi thei ding le kei tobanga akigoppi thei ding aumlou jeh a chu, aumna jouse a twila jong kaum uvin, hou in aluipa chu kasadoh uvin. Tuni hin U Thangmang jong ahungin, kasumil thei poi. Vang kabol u le, U Thang, bon le ahung kit U Thangmang in, atin kangaito. Phat masa le, tua, kipah le thanom tah a anga jong, hitobanga golpa ahilou le, ipi ti ding ham. Mihem a dingin thi ni hijongle, tuni a dingin ikinep nau, gam loupi ajon ni ahi jeh in, kakipah in, tunin nangho jouse jal in Pathen kathangvah in, ama jong pintah a lhagao a eina thum ahi, ken jong sumil theilou ding tamtah kanei jeh a chu, kakipana toh, kakoma chu kahung ding a, jan lha a, Pathen thu ho, ama chu kagenthei thim deh jeng u jongle, mihing leiset gam ahina, laijin song chu umlou thei ahipoi, seikhel jong kinei mai thei in, naote chunga jong, ama jeng in, kakidim ham ham, ania, kadim, kapa thusim le, gam leiset kavetna, gam chilang ho gam ni khat ni alunghel thu ho chu asei, ahoulim ho chu kangaito, chang pi ama lungthim a kadim a, kipa thu jong sei nge katia chu kahung ding in, thusei jong kathem poi, ahoilou jong um mai thei, apha ama jongle lahdan thim u tin, ahoilou ama jongle lahdan thim u tin chu. Kahin phondoh hin tin, kahin sei u, kachan sei tante kakipah e. Kakipah e, thi ni hijongle, kilem thei a i um jal uvin, amasan Pathen min kahin thangvah in ahi. Tuni hi akhoh dan dan ti taute. Tao nikho ahin, KWO tao nikho ahin, keiho jong tuni hi taona kache got u, amau gari a hi tou ding. Amau hin gari eipoh hi langa phat eipoh jiu ahi jeh in, ahile aboi tan. Hijeh chun tuni hi KWU hitalouva KWK kasah tai. Ajeh chu KWK chu kani na, lhasete kani ahitai. Hijeh chun ingaito le, Ho lheh jengin ahivangin, lou theilou Pathen in, mihem hinkho chu tipsa a koi chu eiho bol thei tapon, hichun kipa min ti taute. Thi thei a i koi u hi jong hi apha ahi. I thi lou a le, muchi akitu chu athi lou a le, keh doh thei lou ahi. Alu i tu a, keh athi lou, akitu pa athi lou a le, akeh doh pa khu mi mo ta ahi. Chubanga chu ama eiho jong, i thi ni uva, i thi lou a le, langa khu i hin thei lou ahi. Ahi jeh chun kipa min, ti taute, ti ni hijongle. Chutah le, keiho kakipah e, tuni hin kavetvetna kahile, Churachandpur ti ding ham, KWO chairman jong kamu in, nula lam ho. Hichun kidang kasah in, kipa um in, lamkai ho, lamkai lun lai jouse, jat ham khat haosa upa jouse jong akimu in, ngailutna hi aum mong mong in, hijeh hin kipa um mong mong in, in neite a ding kipa aum in, chutah le Pa Lunjang hi aphatna khat kasei nom e, khat seh seh sei ing kate. Pathen thu asei a le ama hin mi hi question apeh ji ahi nahi. Hiche kisei hi ipi tina ham, hiche khu ipi tina ham, hilang khu ipi ham, hiche khu ipi ham tia mi adoh ji ahi. Hichun lunggel akinei thei in. Hichun hiche hi ama hi miching khat ahi ti chu kahin seidoh nom ahi in tin. Chutah le tuni hin kipa umtah in, hijat te ho hi ichena te ho va, mi loupi ahitan, haosa jong ahi in, hijeh chun tuni hin angailu jouse iche khom tauvin, hiche ho lah a chun keiho Lhanjang unit in jong bolthei dang kanei pouvin, Lhanjang unit ten pon khat hin silpeh uving kating, Lhanjang unit a hung ho sese hung uvin lang, pon kasilpeh ute, chuchu keiho phat hung hitante. Kakipah e, seikhel ngai lou. Tuni hi, keiho program ahi poi, Pathen in eigonpeh ahi. Kei program chai le, janhi a katama damlou, kana a jong hai thei lou, kam langa kahai. Ahivanga alou thei lou a kahung ahi e. Ama hi adam lai, hitile, adam lai nikho hin, ima jousea hin ana changkang, ima jousea hin ana kihei thei. Inchen khosa hihen lang ipi hijongle tampi ana semdoh in. Chule, keiho insunga dinga hi, keipu hi atahpen ahin, abana U Lunjang pu ahin. Athumna a Pa Semjapao pa hi. Hicheng hi ahin, keiho hi, kakikah uva jong huisi jong hi lenglut. Anai a kinai kahi. Hibanga kinai chu, kho khat a hin kicheng khom a kiul dep dep le hading ahi. Kho khat a cheng kham jong kahi pon. Kho chom chom a kacheng na hina. In som tou, in nga tou. Simkham lou ngan in kacheng. Hiche hi vangset umtah thil ahi. Kho hi alhom pen in in 40, 50 kihi le. Hichu khosunga chu miching jong um, ahao jong um, lekha them jong um, angol jong um, ima jouse kikhangtou ahi. In alhom ahile mi kikhangtou thei lou. Cha in lhom cha cha chen hi panna bei dan in um. Kho khat cheng kham jong kihi lou chu. Kho ni a kichen phat hin mi chom chom dan in kakigel uvin. Iti ham, nungah gollhang, midang gel in kakigel u. Chong hi vangset umtah. Leisetna dinga vangset umtah. Manthahna tah ahi e. Hichu kaga seidoh nom ahin. Inko louko hi, inko louko kigel thei hen lang. Kikilha kang deu le hin pha ding. Inko louko kigel thei lou dan in kaum. Hiche hi, ipi jeh a hiche hi um ahi dem kati le. Pathen kahet lou jeh u, kalhahsam jeh u hinte. Kagel in ahi. U Lunjang hi, min Lunjang ati le jadang, Lunkhojang ati uva la kipah. Chua hi kho hi adei mama. Kei jong hi Lunkhopao kahi. Ama Lunkhojang ahi. Haokip lang hin kho hi kidei ding ham jong kahe poi. Kho jao lou a hi, min jong hi kisa thei lou dan ham. Katute khat akho kajaosah le, anu akap leng in akho chu kaladoh in. Kho jao lou in kasem. Chu chu kalung oi lou kei hi. Hichu hi kho hi kidei mama hite. Tunia, Roulun Khojang, thina chunga, thi um a hung, kailou le, thi gal a hung ho jouse, Pathen minin ka ngailutna le ka jana u salam kahin bol in ahi. Ajou a tuteu ni hung kilhai in thusei. Atupa u amasapa chun, Phungjel phaisat ati. Phungjel phaisat ahipoi, phaisat Phungjel ahi. Ipi a chu phaisat Phungjel ham tile, phaisat hi British khanglai a pat a hi SDO headquarter. Ahile, Risang hi ahung chingin, ahung pilin. MLA, Chief Minister hung kai, MLA hung phat hin, vom katong khat a hin, phaisat headquarter chu koi, Phungjel asa. Chuchu ahi chun keiho insunga, pate lah uva chingdom pen, bol thei pen, kapa Jang, nahon tian hou kit nati. Ama minister ahi lai chu, Risang in itobang a hi bol u hin, nangin jong mun khat chon lang, phaisat kiti chu, BDO beh, SDO beh koi kati, nom lou chu. Hichu politician hilou chu. Politician kiti chu, chutobang chu bol hi. Bol hi beh in. Ahile chu, nanop lou beh ahi jongle, Lamulen beh a khun koi in kati jongle nom. Ama chu, alhangpi a, subdivision a koidoh ho khu, jou ho toh, kom ho ahi. Aga chu jou le kom in ania. Eimin kine kha talou mong mong. Hichu kaching e ti jongle ken, chu koi lou beh. Ei le ei kisem ngai hi. Manga in, Holsa jana 20 in, Khosa bung de ta, ama la chang seh seh a, Kangvai tia Kangvai koi ni. Tabang a chu pan la di dan ahin, ala hi de ahin. Kei jong, phaisat hi, achavai mong mong, mang mong mong de tai, ti langa hi, lung ka ve la hin. Phaisat te chenna. Risang in asuhmang chu ama sempha thei ding kati la sempha hi be. Chu ka ga sei tin. Chule, tute ni jong, ahoulim teni chu. Kipa umin, pute, lusun nia, houlim a, hibang kipa thu ahilou le ngailutna, jat chom chom ahin seidoh lhon chu. Amani chunga jong Pathen minin kipa thu kahin sei ahi. Chule tuna hi, Roulun Khojang hi, adam laiya thilbol doh chu ipi ham tia. Dry Unit School hi ana bol doh. Hiche hi apang ho a pension phat le aban aban a mi hi haosa in akoi thei. Hiche ana bol doh hi. Ama insunga ding le, achate a ding le, khosunga ding ahi. Thil phapen, Pa Holkhomang khanglai a ana bol doh ahi. Hiche hi ama dinga, adang dang thil tamtah abol doh ho chu, thu chom hijongle hiche hi, akhang khang a, amaho insung in aga neh thei ahi. Hiche abol doh hi thupi pen e. Hiche kaga phondoh in tin, chule, keiho insung mong mong hin, kapate ho, bei jung jung jeng. Tua hi kapate la adam hi, asem ja pau toh. Kapa Jang hi hung hi di dan hi. Ka u te la hen pen, Roulun Khojang chu tunia. Jan la ka la hi. Baro da khat vel in ka he. Jan la ka lungkham mama iti kiche dam tai. Ka jan la Pathen lungset in. Themkhat kahung phadom in, kahung suh thei ham ham in. Aman eidalhah kit uva le keiho insung jong hi kasuh hei u. Ma kalhomna kah uva, lhom deu, lhom deu. Thang deh duh, chavai deh duh a, kium gam ahi. Masang lai, eiho pen masang phaisat, Ukhrul lang phaisat kachen lai uva chu. In 80 chunga ana cheng uva. Khosa kholang in kineppi tah le sun tah kho nanei, min ana nei. Tu khang a hi kineppi mala la. Imacha kham jong kium talou ahi. Alhahsam dan chu. Hiche hin, keiho lunggel jong, kalunggel u jong phalou intin, Pathen lungdei lou lam kabol kha jeh uva ahi tem. Kati jeng. Pathen lungdeilou lam a kachom kha jeh uva hi, khochen vengchen jong hi lhasam a geucha uva khosa kihinte, ti hi avel in, ahinla, eisei thei le eibol thei a, in tampi, kho tampi, kho lentah soh thei ahipoi. Chua jouse chu Pathen alung alhai a le um kit mo ahipoi. Pathen alung lhai lou hinte, abol thei ding pa in abol thei lai kasei jong nom lou. Chubang chu Pathen lunglhaina ana kitong kha hile, abol thei ding pa khang lai a kasei a chu nom jeng ding, kibol doh jeng ding. Hia hi, insung hi Pathen lamai lhahsam phat le manthahna kua kilut ji ahi. Insunga kingailutna lhom phat le kimangthah ji ahin, kilhasam ji ahi. Ngailutna ngaiyin, chule kihouto angaiyin, kicham angaiyin, chule kilhonkhom angaiyin, tohkhom angaiyin, nehkhom angaiyin. Khuti louva chang chang a ikhosah phat le hin, koima humpi jong achangin phathei poi, ti ahi a chu. Koima hi achanga phathei aumpoi. Tin, tunia, ina lhapau, Houlun Khojang hi mi jousen ahe. Kei hi koiman eihet deh poi. U Letsei in adam lai hiti nasei. Mi upa hi tintong bangin kihou hen lang, podoh ding jouse kipodoh hen lang, bol ding jouse kibol hen lang hile, ti hi, chutobang chu hing jeng chun pha ding. Chuchu la, akihi jou lou jeh chun, ana hahsa. Chule, keiho kikah sung, kakinai dan u, kakikhen gamlhat lou dan u chu, chukeu chu hilouvin, kol langa cheng phai lena, ka inkoteu, hilanga atuteu, thil amantoh ho, amaho hung doh ding la hahsa in, kei in ngan sei jeng. Tute kum 90 le kum 7 a thi khat, Molom a kaga khosa in, chujouvin U Letsei, Holkholun pa hi, chujouvin U Letsei pa kit in, chujouvin Letthong pa hi kit in. Tuhin, Jamkholet pa neo thi kit in. Amani kou in kakihet mosah. Kachapa Lelen kasol in, nachen lang, kei hi la, thinglhang langa um in hung doh thei poi, natin tama kasol in. Akinai dan u chu, hiche ho behseh beh chu, kho khat a kicheng thei hen lang hile, kho chu lum ding. Hiche ho jouse kin jong chu ken kabol thei ahile, naicha cha kinaicha kahi. Hetthei dinga kaga sei ahin, akinai lou, akigamlha thim kei le chu, kei kin jao talou ding. Kinaicha kahi jeh uva chu kei chun kana bol thei ahin, chujouse chu mun chom kol lang phai langa cheng louvin, kho khat a kicheng hen lang hile, kho chu, in chu tam deuvin kati hi katahsan ahi. Mun chom chom a kicheng jeh a, kimangthah gam, kihetto gam talou, kingailutna jong lhasam, kithokhomna jong lhasam, kipunkhomna jong lhasam. Ama jouse a kilhasam ahitai. Aching, athem hon la, koima suhgom ding le kipunkhom ding hi agel pouvin, amaho a ding bou min akigel jin. Hahsa tah ahi. Nop le da umlouva, damlou sasa a, thinglhang a kium a kikhosa hi. Aum didol ho, um nom lou. Chea chu um thei ding ho, um nom lou ahi phat na chu, alou thei lou a kium. Kadammo toh kaveset toh kei bang hi, phaigam a nop tah um di chi kahi. Hithei lou ahi. Chu ahin, hiche kagel a hina, ipi a damlou hahsa ito lai jong hitia hi um ham kati. Insunga hi Pathen he alhom jeh le, Pathen lama kikhantou lou jeh le, Pathen lama kilhahsam jeh ahi. Imasang Paite hon, maban u lim chikei ati dan a chu, maban hi tui lou ahi. Tui toh lou, neh dinga jong tui toh lou, ma dinga tui toh lou ahi ti chu gasei doh nom in tin, tunia, Lun Khojang thi nia, ngailut tah a thi gal a, thi um a hung ho jouse, nabonchauva chunga avel vel in, Pathen minin kipa thu kahin sei. Thusei ho chu chop deh deh. Seikhel, seival kanei a, nei ngailou uvin lang, kei phat kasei nom chan chu tante. Houlim dia kilom tahtah, pute hin, pate hin bonchauva ina ngai uvin. Tuhin, phat asao jo hi ana mangcha hita jongleu hen, program langa hi ina lut diu hi intin. Hiche masanga chun program a ilut theina diuva hin, tu a umlou, ina hetsau Pa T.S. Mangpu in, amani kikah jong hi thusim tamtah um ding ahin, hijongle aseinom ho jouse hi phat anei talou jeh in, hin seithei ponge katin, nadei hen, 101 na hichu ina sahpeh uvin ti hijeh chun, hiche chu ana sah u hitin, isah chai teng uleh program a hi ina lut diu ahi ti chu gakihsah u hintin, mipin, Piu Gargamnom kalhun teng le na. Hiche chu 101 na chu ana sah u hitin, program a ina lut diu hintin. Leiset hung mang ding hita lha tante. Lasa hi nahi ngai taponge. Hinna theng le Pakai tu tange. Huging lou ke. Ka ngai tave, Piu Gargamnom. Piu Gargamnom, Retired Upa Lungkhojang in eidalhahna chunguva phat program hung kigong te ho hi pan thei ta dinga phat pha phat ho eipeh jeh uvin, amasapen in Pathen loupina chang masa hen lang. Tuni nikho hin, conductor chu Mister Nangkhohen keima kahi tan. Tuni phat pat tana imanpi diu hi program a chun Mister Jangne akiti in, ama khel a hi Upa Khailet Tuilaphai in eihin neipi diu hi intin, phat bih hin nei ding ho chu ahile, houbung te phat hintin, MED, W department, Women department, UYD hung hintin, pute phat, inneite phat, VA, Mimvalui area AWC hung hintin, Tuile area AWC hung hintin, chutah le hiche kah lang hi houlim nom phat hung jong hung kihong intin, in muna kona lhahdohna hile Upa Lalminthang Lhanjang hung hintin, chutah le hiche jou le hin in muna kona lhahdohna hi mun ni program a ihung che diu hi intin, hilai a konin lhahdohna iche diu, chutah le Hovin a khu program khat igaman diu, Hovin a kona lhanmun ijot diu ahi ti chu avel vel a ikihetsah u hi kit intin. Chule lhanmun a hi thivuina hi, Pastor Paokolun area pastor in phat eilahpeh diu ahi ti chu, iga sim lhau hin tin, tuhin phat jouse Pathen henga pehdohna, Upa Khaile Tuilephai ama phat na pe leu pa min te. Van um ka Pa Pathen, na lungsetna ka sang in Pakai. Hiche in neipa, kho neipa tile Pakai, Papu, a hinkho hi, jan lhah phat in Pakai nangma koma hung tan. Along hung kipu peh in Pakai hiche phaisat khosunga hin hung kipodoh tan. Hiti kilhon in opna program kamang uvin, tua hi vuina kin ho program ho kitup tah a pan thei dinga nei koi jal min theng ka thangvah e. Program pang ho jouse na Lhagao Theng na umpi a, Pakai na min loupi dinga, natoh ka jo theina ni uva, i umpi uva, i panpi ding ngaicha. Pakai Jesu Christa min in ka thum ahi. Amen. Banban in charging diu hin tin. Amasapen a dingin, houbung te, khotol, houbung te phat na pe leu hen kipa min te. Houbung te phat ahi tah kilhon in, masan, hitabanga thina hijongle, Upa Pun i dalhah nau chunga, khosung mi ho hen lang, hijeh khovei a, gol le pai, unau nu le pa hijongle, i unau, inte ho, unau, noute ho, i don lou a, chulai muna, na hung khom thei jeh uvin, houbung mipite thakhel in, na chung cheh uva ka kipana kan pe e. Chubana, houbung phat jongle, tu chunga i vaigei nau hi, kan het, kan seinom ding. Houbung te phat ahi vangin, Zion Clinic a aum a chun, neokhat hi ahung haidom in, asoh bei ahitan, asoh mong mong talou hin, chua chun oxygen ahin bulpeh uvin. Chule, lou tamtah ahin kaplut in ahile, chua chun, ama hi, thum vei li vei nurse hon ahin vet na ahile, asoh ahung um tan ahi. Ahung um chun kalung u among tan. Hichea hin hung dam nante ti chu kagel um laitah in. Ama jong hin, che taute ti hi asei. Kaning akitel e, ti hi akoma um ho, numei ho koma asei, kei jong kakipah lheh jeng. Akhuti le, hichea pat chun, ahoi deu kiti ding ham, apha deu kiti ding ham, machine jong hoi. Ngaichat jeh chun, mun chom kahin dei tauvin ahile, asei jeh ahin hi, mun chom kajon tauvin. Hiche mun chom a chun kakitol lut u le, kapheng chang uva kakitol lut u le, hichea chun sihna kahung um le, kabop chal chulna lam uvin ajeh uva, sopinu Kaoning asei banga chu, min idaldoh kit u ahi. Asunga umlou diu hita idaldoh kit u. Chuche chu kiphinna thei, lunghanna thei khat aum. Ahivang amaho dan, hospital sunga, keiho, chubanga mi 30 lang kaum. Chuche chu apa ma jong, keiho ngen te kahi. Ivet le apa ma hampala to ho jong, veranda to ho jong, keiho ngen te kanei hi. Hiche tah chu ivet dau hin tin. Inodoh a le, che mai ding ahi ta chu. In palanga katong nge ngo. Katong nge ngo le. Hiche chun mi khat val um thei lou ding ti kit ta. Kive nom mama jing a. Kitoupi nom mama jing a, mi khat val um lou ding. Anti. Abana chun ni val um lou ding. Katupau khat hin. Thum um dingin kahin sei. Thum um dinga ahin sei tah chun dap kasan. Chuche chu keiho jong hi katou tou vang uvin akidoi tahih le, in lama kache tauve. In lam ti chu kaumnau, sunggil a kakiche tauve. Kalup lup laitah hin hung kikou khang. Abei tai. Tele, afarak ne. 12 vel a bei tai kiti chu. Thil lah lah hahpi nei na. 12 vel a hi koimacha hi amang neilou umlou ahi. Chulai tah a hung kisei a chu kadip thet e. Ahi, ka insung mite toh jakhun chunga chu noptah a kaum u ahi. Phailin a kapohlut diu ahi. Napoh, napoh, napoh dan ahi. Noptah a kakimu u ahi. Ahivanga chu kajun sohsoh jing. Thah le nipi lai vang chu nadam. Hijeh chun imut a ikithol hah khu toka kicheng lou ahi na. Chea chu dap khai. Hijeh chun kei jong in langa ho kaphone tan ahi. In langa houbung ho hi kaphone le, houbung hi umlou tobang ahi, phaisat lou. Mi thum ham khat. Hia chu phone ding jong hah ahi. Kaphone a le secretary pa in ana, kihou hite kati, houbung kihou. Committee tuchung program sem hite ta, kasem lhon e. Hia chu houbung in Songgil a patna phaisat chu kikah a phone a program kasem. Chujong chu isei dan a phalai poi ti jongle, ti tante kati a, kasem lhon a, jan a chu, jalkhun chunga kajih ahitai. Kajih a chu, Phailin langa ho, Seikhulal ho kathot. Jing jingkal a, an neh a phei che ding kati le, ana kineh kalse chu pung 9 lang hung ding. Hia chu an neh lou a, pung lang kadan. Phailin houbung in program nomtah a ana gon kit. Phaisat hin jot ding chu. Mi hon la pung 1 in jong kadim tauve, aum khamkham ati. Hijeh chun thilha jeh le ve ho, khosung mi ho, kakithou uvin kaum tauve. Chuho hi nabol uvin lang, arrange ana go uvin lang, katia kasei e. Kabol jou tauve, ati. Ahin Phailin a chu program kipan nailou. Phailin a nomtah kipan nailou a, an sem u chun, houbung chairman pan, nomtah a bol ding ahi ti kit tan ahi. Phailin a hi phaisat na ham kihe tan. Phailin te chan diu ahi, phaisat te chan diu ham. Phaisat ho kino the thu jongle, ibol ding dol u phatah a ibol diu ahi ati ne Phailin ho. Chutile amaho in pan alah jeh uva chu kino thei talou chu. Hia chu pung 9 chan phat nan nei tau ne le, lungmong tah a kangah u le, hiche langa hon eingah lal kit u. Hia hiche khosunga hon eina ngah lal hon te kit u. Hiche jeh a chu ahung kichai chai a hi, bu kaneh uva kahung u le, kahung kitol u le, kahung gei thu e. Keiho jong mo ong kai pouve. Hia chu inao mo jong hiti chu ahi tia hethem u ngai. Hia chu houbung min availhah ahi chun. Adehset a ama hi Phailin joh lungset ahi a chu. Phailin a hi sot diu ahi. Hia chu ahijongle tunia jong hi, Phailin a sanga sot cheh a kiman dan u ahi na. Go hung ju le hung ju lou le, program u chu chal peh ding ma hin tin. Ama hi houbung a jong upa pan lai ahin. Houbung upa apan jong hi kap ahi. Mi hon ahin lhendoh ahi kap jing ahi. Upa mong mong na nom lou. Politics lama na kiti. Mihon, tua i va jong um nan tin, alhengdoh ho hi, mun chunga cheng ho hi. Kitoh chan a kan lhendoh le, ama jong kap jeng chu hung in a. Da kisa val chu, upa hi ding chu. Ajeh chu government a, toh ding, tham ding, sum kilah ding, tamtah abol ba nom jeh chu. Akap jeng in ahi. Ahivang a hung pang in ahile. Ajou a sei ho na sei bang in. Tuile area na hin. Law area akiti lou na chu ama hi. Amaho, Upa Paodong ho. Ahi. Hiche chu ajou a na sei ho na sei chu kan sei su. Hiti chu na hung chal in ahile. Ama phat hung kichai u tan. Hiche va hin. Kei bana ding hi. Kihou lou beh na lhen diu. Akeiho jong, phaisah no jong hi. Ka thutah dan chu. Kihou lou beh ka lhen. Ama na sei a, phailen la ngai dalha. Kihou lou beh a upa na lhen diu ahi. Kei mi mo pen pa chu in lhendoh kit. Ka chu ama bana hi kan po. Tuhin ama hi pension. Upa jong pension, oja jong pension ahitan. Gal jou ahitan. Ahin tuhin mi vet le. Asei ding upa hin tapon ahi. Hia chu tunia hi ama jong hin. Houbung sunga po lai ahi. Houbung lamkai ding alhen ahi, iti alhen a mi ti. Houlim asei, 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 asei a. Asei jou tah ahi, lekha khat ahin lahdoh a. Chairman ama, secretary ama, finance ama, treasurer ama, taona neo te ta tao kichai. Koimacha phul lou chu. Abol dan hi thip dan chu. Khat tabang a phul le, pi ana sei nom. Adinsah le sei ding hen. Kichu te pan pan jeng hi chu. Ama khang lai hi. Abol dan hi thim. Tua ei loi in. I bol got le, mi tamtah mi tha ding. Ama chi dan hi. Nasa mong mong hi. Ama sei masa hon ama hi. Mi ching hi ti banga. Achalak lou e. Ama athi tah jeh a. Ko ja lou ding ahi, ahivang a. Ama hi. Achalak nai sao mong mong a. Houbung a jong hi. Koimachan athu neo thei lou. Haosa jong ahi ji chu la na. Ei loi kihaosa lou. Hou kisat lou ya na. Tiam khat na houbung i bol khel that le khat phit asah jeng na. Ni ang le na le party leng doh le na. Chi to bol ni. Ama hi. Koi pa ham ham dam tah tah kiti ho dan a. Ama hin. Politics mong mong ahi, ama hi. Ka u ahi vang a hi. Ken jong ka tham thei lou ahi. Lekha ka sim lai a chu hung jia in ka san na hi. Jan khat hung geh jia. Sum tamtah in, sum tamtah ho bang mi koma koi a. Chulai a chun chi le chun lamlhang a. Lut le chun asong a. Song ni a, song khat a ti ho asi. Hiva chun ka chin lang kei hin in sol le ti le chun ati. Ei jong ai ta chu kichi le. Ama nin sol le ti le. Thil khat an la in pu sa ji chu. Chi chu pian te le sum hi ji chu. Ai chi chu pe khat te kichang ham ti le. Ama ai pi pi chu kimu ta lou. Ama jong aja lou. Hitia hi nasa hi. Ya hi kin achalak kati. Adam lai a jong hi. Ama program hi damlai sung do ding ti jong hi kana gon uve. Ama deidan chu aphai ati. Akipah e. kin jong, hoitah bol ding kati hi ama hi. Hoitah kithangtah bol ding kati. Ama na dei chu ipi ham. Thusim jong jih ding, chule akibol a le, Phailen Church Choir kou teitei ding. Tuile area choir kou teitei ding ati. Ken jong chi dungjui chun kagon le. Ama hin nikho alhan sei ta. April le. April a Meitei gal um kit ta na. Chi phat chun kibol thei te. Ama sei hi afiel ta. Keiho chu le, apehpeh na bol ding kati na. Hichu ahithei lou phat in tuhin ama hi hiti hi nam tai. Hia chu damlai sungdoh jong chu kibol thei tapoi. Hichu ama jong gel le, hahsa ding kati. Ahivangin nikho ho chu eisem thei lou jeh chun thuboi jeh a kibol thei lou ahi. Ama jong kasei ta tin. Chutile, houbung in jong ama hi kakineppi u le kakipapi u. Ijakai houbung sunga keiho jouse hi, keiho hin sot tahtah kasei jiu hi, ama hi sot sei hih vo ti. Thu sot sei hih vo. Asot sei ham le tou tan ati. Ahi ti ho chu. Asot ding ding chu akou nom lou. Hia chu, tukal thu nasei, naboh sei sei lou diu. Changa nei a pat chunglang sem nasei diu. Changa nei a pat noilang sem, thusei mong mong naboh lou diu ahi. Athusei ho hi, koimacha ding ngam lou khat nasei lou. Ahivangin, ama hi nasei sei jou tah le, lamka langa chimsuh ji le, anung na hin. Upa Khailen in, area sei banga hi, anunga hi, ama bol ban hi khat chu kipoh uva. Hing hing lei lei kahi. Ama hin kumbul le adei tah asei jia. Idalhah jiu hin. Hiti mi chu khat na hin ahi e. Hia chu houbung hon phat anei, chu ma chu kan bol u hin. Houbung hin le. Dan dungjuia thina, misin khojin nei, ama le nampon khat hi khu diu kana tiu ahi. Hiche hi atam mai jong ti pute, lhom mai jong ti pute. Hiche hi mipi ang le Pathen anga kan phondoh in tin kachinau ahi. Ahivangin kan khu le, hiche chu kaphat chaina hiding ahi chun. Tuhin houbung member hi ipi ti tara ham ajou a sopi pa, haosapu pa, pauvin asei bangin. Mi hi akim taltul jing. Ajat jat nam ta nei le. Houbung member ding jong kahol mo. Hia hi koi kakou dam. Secretary pa la kikou doh le. Ipi nasei ding, asei ding umlou ding chu. Ama hi kan kou dan. Kou thei pen chu. Numei khat kanei sunsun. Treasurer nu chu ahung pen ding hin. Ama toh pon hi hin khu lhon in katin, hiche chu houbung ten kahin bol thei chan u hinte ti kahin sei nom in tin, houbung treasurer nu chu chulanga hung in tin, pon hin silpeh lhon in kate, kaphat chu ichan chu hitate. Vui le hi jeh in, dan ana kisem dungjuiya, anei ho jouse hi, receipt chunga pe ahitai ti, hung kiphon jeh in amaho phat hung, ahung doh lou diu ahitai. Tua phat hung doh dingin, Women Department te, phat na pe le department te. Kipa ding ahi. Dan asem ga, dan na jui ngan chu ga ahi. Women Department Chairperson nu. Nan chibai nong mo hun na to la ne. Ahi tia hi tup thei louva, ageina lam kihelou jong tamtah um. Pathen in ilungset uvin tunin, ka upa thina chung hijongle, area sunga jong boina aum hih, gam sunga jong boina aum hih. Tuni in mi hijat in, keiho insung na ngailut uva, tuni a, hiche lai muna mi hijat nahung jal uvin, ahung jouse, nabonchauvin, nachung uva Jesu minin, kipa thu kahin seiyin, chibai kahin boh e. Tuni in, Numeite program hijongle amaho in pe ding dol in kipeh tauvin tin, tu chunga, tua kaseidoh nom chu, ka u chungchanga hin themcha khat kaseidoh nom e. Kei le ka inneipu jong Lamka langa um kahi lhon in. Thangchania chu in langa hi jingkal a numei committee dal dinga kahung lhon ahi. Kahung lhon le kachanu Zion kilhitna natongin ama in lou hel than than ho hung kilah tan ati. Kachapa ache in lou alah le apa hi ahin polut tau. Amu in khuchi phat in gari sunga kam lhon in keini hung kou lhon in kapalen ahin pouve hung ve lhon in lang cheu te ati. Khuchin keini jong kakum lhon in kache lhon le apa chu ahin dop lhau le, amel chu vet thei te. Kei kachapa in henu athi kahisah e kapa. Achu kihon jong akin, kapa vin. Min abet ka in che taute tin. Ipi da kiche ngal ngal la kihoupin tin kidalha hita. Kiche ponte ahin podoh tokah uva iche lou diu ahi kati. Ahi chun kasei kanga u le. Ahin podoh u le, lupna atol lut u. Kavet le amel chu da thei. Oxygen ho ahin to uve. Kachanu in BP ho ahin check nge. A BP chu um nam kati le um hih e ati. Aso atham u le aso um tapoi ti. Kei jong hicha chu dalha thei lou ahi chu kahet nai tai. Iti tiang le in langa hin kiche tapon te katin ahita chu ka um tin jong. Ka u koma chun kasei he u. Iti a napan nei ja hiti a hi gim nahin kati le. Kanetna chu sot nahitan ahivanga. Ina kim hen lang hile, kihung damdam nante ati. Ahi ti chun asei. Tahin hung dam ding ahita katin tin jong. Hilai nahung hi, nahung kijen ding nadam ding ahita kati. Ahi chun kakihou hen. Sun nahung chun ken jong. Kaboipi ahita. Ama hi hoitah a kajen jeh in kalung among in, athi vangin. Ken jong, sun nilhum ken asat dan chu nasa ahi. Tui jong vei thum lang kakhel. Hita chu kachanu in henu nasat doh sah lou hel ding ahi ati. Ahi ti chun tui dap in kadin nilhum ken. Nilhah langa hin che ding kati lhon ahi. Ahivanga a BP ho chu vei ni lang ahin check uva jong chun um nai hi. Khuchin kachanu in doctor pa chu aga kou. Doctor pa chu ahung. Ave lhon ken jong kadoh ta chu. Umna um kati le um poi ti. Lou ipi pi ham glucose ahin kap lhon. Cha khat chu boi kitin ahin boipi lhon. Khuchi in, tuti jou hin, ahin ve kit in ahile. A BP chu ahung um tai, themkhat khat ahung um. Aso jong ahung um tai ati. Kalung mong sia ken jong. Ka upa hi athi ma hung dam, hingdoh ahitai kati. Ahung dam ding mong mong ahita tahi. Kakinep ahitai, kakipah ahi. Chun aman jong, kasat jiji tui dap ma kadi dap dap ni. Kadang acha e ati. Tui pat chona kamet lut ti jiji. Kahapi nom hi. He u, nadang lou nading themkhat khat don in glucose hi nakikhai na kati le, kasei ji. Ahi ti chun amin, ahita chu kabol bol le, nilhah lang chun, avei khat ahung check kit un ahile, hiche chun ahung hai ta. Kalung mong sia lai ta kei. Kalung mong sia ka u vang hi adam ding mong mong ahita kati. Kalung mong sia, Ligin koma. Ligin kei le napa che tange. Napa hi a BP jong ahoi sia tai. Aso ho jong apha tai kati Ligin. Henu ipi ipi jongle tuni hin koimacha in lang jon poute. Imum nauva hilanga um den ji hute ati. Ligin khutin asei phat in ken jong, kadalha nom tah ahi. Ipi ipi le che poute, kachapan jong henu. Ipi da kapa hi banga gim a iti dalha diu ham che poute, tin ken jong apa koma che da taute. Songgil a um taute, Ligin jong anom poi kati. Ahi ti chun kasei in ahile, ka um uvin. Nilhah lang chun kache u le, Lekhoneo koma. Hilai a lupna tah hi khu a, in langa che ute, kaning akitan ati. Ahi ti chun thu asei kit. Adin tui in donsah uvin atin tui adu chu kahet jin. Akama chu tui tilou na. Tui nadu am kati le hinge ti, tui kadonsah. Hichun aman jong, tui ho chu adon in, khucha panin kihon jong, Jangkhopum in langa kapuipeh u. Jangkhopum chu ani jen ngei ahi jeh a chu keihon jong kangaichat jeh uva kana pui u ahi. Tahi, akholang kalhun u le, kalhun nilhah uva chu, ipi ti ham, ama hi oxygen kitosa ahi jeh a chu oxygen hi chomkhat kalahdoh u le, hicha chu hung lal hinte kati. Ahung lal lhah khun kamu, keiho jong khat chang kakikhen nom tahih. Ahi tichun kamu uve. Chedoh mo kei khun kamu uvin tu tin kachedoh. Tunia kaseidoh nom chu ka upa hi, aji, acha, anaote, atute ngailu, sugenthei nomlou ahi. Tunin athi konin jong lungsel in isukicha hih uvin, isulungsel uvin idalha uvin na, ama hin, u le nao, u le cha agel khu e, lunggim gah inte tia hi ama hin lungmongsel a, kalungmon na diuva thu asei a, ama in, ahita hi lungmongsel a idalha u ahi ti hi kaseidoh nom hi a chu, anatna tunia, miho jouse in nahet nom diu katahsan jeh a kahin sei ahi. Eiho in adam ding kidei jongle, Pathen thutep Pathen in ahin nikho alah ding, nikho alhin phatna chu in, apha pha kidei jongle, Pathen in agonpeh nikho ahi jeh a chu, idalha hitauve ti chu kahin seidoh nom in. Hijeh a chu ka upa hi, keihon jong kangai uvin, ka it uvin. Chomkhat beh damna lai le ti hi ken jong kagel ahi. Aman jong Pathen in thil ho hi agong lele ti hi ka u chunga jong kichen tah in kamu. Tuni in, pasal thum ahiuvin ihesoh kei tauvin. Ka upa u hi Delhi a, aji cha hon a, achate toh. Achanu damlou jeh a hi kumbul a pat a in ache ahitauve. Pasal thum ahiuvin tunia, athi anat kamu hon lou ding hi nomlou ahi jeh a hi Pathen in thil ho hi agon lele a, keiho jong khuchiva kati, nidang a kikibang pa khalou, khuchi nitah kakiban pa uva, kamu uva, hichan chan a, ama jong lungna chimsetna nikhat cha hijongle, hoitah a kajen hi, kakipah in, Pathen kathangvah e. Hichu kaseidoh nom hin tin lungmongsel in aman jong idalha uvin, keiho jong lungmongsel in kamu, kalungmon laitah uvin idalha uve ti chu kahin seidoh nom hin tin, tunia kahin seidoh nom hichan chun tin, seikhel seival um le Pathen min in ngaidam un te kasei nom chan chu tante. Pute phat ahin, program a kijih lou, tute in jong phat ahin thum jin, tuhin pute in phat hin mang in tin, pute phat kichai le, tute in phat nan man diu ti chu, kahin hetsah in tin, tun pute phat na peu te. Kei kahile, kamin Hophungang ahin, pute phatna hi phat kahin man ding ahin, amang thei ding chu le, ahi ding lou tah chu ka upa hi ding ahi. Ama jong ahungin, ka unu jong ahungin hijongle, thusei le sah lama neokhat aboi jep jin, keiman kahin lah ding tan tin, hijeh chun. Tunia hung ho jouse, Pakai mina, jana chang Pastor, Reverend, Upa, Evangelist, local MLA, Pu Letdamna Haokip ahin, chule lhang haosa, namlamkai, chule adang mipi ho jouse, ka upa, Lungpujang, aman eidalhahna chung vang, thilgal a hung jouse chunga kajana kapen ahi. Ka u Lungpujang hi, adamlouna hi kaha het behseh pon. Tute hon jong in ha sei, hoitah a kakoma ahin sei lou dia, adang dang ho chu hin nan tin ken hoitah a kahet lou ahi. Adan hi, ama hi, adammo na hi, ana nasatan dan ahin. Tujan chun, pung 2 lamin, Lulun, Lining loipa Lulun in call in, kaja pon, kahet tapon. Jingkah in matah in, loi le gol hon in seipeh in, ahile, tichun ken jong kaloinu toh, ka u te ho toh kahin del in, ikin, phailin a chun, chomkhat phat chu, imang uvin, hijongle, hilanga hi man thotho ding ahi jeh chun, chomcha khat chu khulunga ho dinga chu kiphonna khat chu kanei thouvin hijongle, tunia hi kei le ka upa le ka unu, ka loinu toh, hiche U Lunkhojang in eidalhah nau chunga, aputen jong lhasam lheh jongle, hiva hin ama lungchung hin kahung uvin, sakeng kakhai uve ti chu kahin phongdoh ahi, masapen a. Chule, ajou a amasa hin sei hon jong sei tauvin, Phaisat kiti hi masanga hilai a hi kipan ahipon, masanga Phaisat Phungyel, Phungyel Phaisat iti jongle, aja nom lou kim nalai jep lai jeh chun, Phaisat Phungyel gati lou ten na, Ukhrul District a chun. Amin, hiva kona hi, hiche chu Khului chung hung kipodoh ahi lai kibol pa hi, kani le kagang, kagang Thangkhosei, kani Veinei, amani in hilai hi ahin tundoh uva, asopi ho toh. Tuni chan geiya hiche ding thei ja khosa thei jong hi kakipah in, chujongle masang chun keiho jong va chu kanu jong hi Phaisat te mama hi in, kapu jam le tuni dalha tauvin lai khun acheng in. Phaisat hi kache ahile, kei dinga jong kapute, katute ania um ahi jeh hin, nom kasa mama jeh in, hijeh chun tuni hin alui lang sese in eidalhah diu ahitan, eidalhah tauvin. Tua, ajou a houbung chairman, U Lunkhojang naopa, ama in, amaho hi ahenpin hung hitauvin, hijeh chun khang khat chu ache, khang khat chun eidalhah ahitan. Ei dinga jong masanga hepu, hegang kiti ho chu um talou ahi jeh in, athom ho mama jeng in ahi ti chu nommo sahna nasatah in akinei in, Ukhrul District a chun keiho jong chu, kanu le kapa chu Molen, Phaisat kom Molen a ana peng, ana cheng ahin. Ahile, hilai chun school, khonung school kahung kai kit uvin, ajou a hung houlim kaloipa Jangmang te ho chun amu in, keiho jong va chu lekha kasim u ahin, chule tu le tua MLA, local MLA, Pu Letjamang jong hi, ama jong hita chu school kana kai khom u ahin, hitia chu Phaisat Khului chu pati khom ho atamin, kakichal jiuvin, chule manchang kakikoi jiuvin, anom lheh jeng in, lunghel um lheh jeng in. Tuhin khulang chu in dalhauvin, langa hin i um tauvin, atamjo hi langa i um tauvin. Keiho khu chu ahile, kaputen ana bol u chu ahile, Molen kom, tua Khampi ten akhosatnau lai khu, Songdo akiti na chu, pu le pa te chun lai Songdo chu, Pu Chomsen nalouvin, Pu Tersing te insunga hi, uchal a chu Singphung te, Songdo te chu kahiuvin, hiche chu kakhului u chu Songdo kiti in, tuhin, hiche lai Phaisat tabang in, ageldoh na dingin ken jong, S5P jang chu kacheng in, hung leu chun, song tamtah namu diu ahi. Hiche chu namu teng le, Songdo kiti chu, hiva chu, chapten, replicate atiu na. Hiche Songdo geldohna chu, song tamtah kamu koi koi jin ahi ti pa chu na. Hiche chu kaga sei hin tin, tuni hin, thu tamtah, asei nom tamtah aum in, hijongle. Hiche chu ken jong, tamtah sei pong kating, ka upa hi, kingopna jong kanei hin, chujongle advisor la jong kanei hin, ama hi akah kah le kasei jin, kho kasim kon khun, ka u koma hin advice kaloi jong kaga la in. He o, kho kasim kivon, nangin ipi nasei nom am, na kati le. Ama hi athanom lou te ahi. Mang kho nasim ding chu, ken vang kadei be poi, ati. Ipi ti ham he o kati le. Khosem kiti hi, i ucha, i naocha, hung in nang, hiche va, kinao te, tina ahi, ati chu. Na, i u te, i nao te, mun chom chom a kilungset a kium ahi. Khosem kiti hi, i u toh, i nao toh, hung in nang hiva kinao te, tina ahi ti hi. Ama nasei hi, akah kah le kageldoh ji. Akah kah le i u te, nao te toh iti chun, i cheng khom nauvin ahinla atamjo hi, kinahna na kimang in ahi, khosem kiti na. Hiche Kuki te, i thanopna khat chu hijongle, aphatlouna tamtah aum in, hijeh chun ka upa kona hi tamtah, hichea kona kahin geldoh ding hi, ama hi athuchih khat hi chu ahi, kakichinna, hichea hi ama kageldohna khat aumin, tuni hin, alung chunga, hiche chu, Ka kipana khat, thuchang khat ahi jeh chun. Ka hinkho a guide eibol tu khat ahi jeh chun, ka lungset e tia ka phondoh ahi bou e. Chule, tuni biography hi vet nai le, atamjo hi hou lampanga alolhinna ho le, hou lampanga apanlahna ho imu uvin, akija in, isimdoh uvin. Ahinla ama hi, hiche hou lam lele a hilouva, akiha seinom lou, ijat ham khat ama hi alolhinna, tahsa lama alolhinna, politics a hihen lang, ahilouleh development a hihen lang, ipi hijongle, hou lama ti talouva jong, leiset lama jong lolhinna tamtah anei e ti jong hi akimu in, leng tamtah um jongle, leng lah a hin, the great kiti hi amu um in ahi. Apa sanga jong, ama hi aminthanna jong aum in, naote sanga jong um intin, chujongle abana achate sanga um maithei hiche, khang ni khang a lah a hi, the great kiti hi, Akbar the Great ti tabang a hin, mihem khat hi chang jiji hin, ama jong hi hiche, amaho khang sunga hi, ka gangte, ka nite chelhah dinga hi ama jong hi hetthei mong mong khat in aum e ti jong hi ka ga sei e. Tun, ken jong, kati ma bangin, chapang cha jongleng, insung pute thakhel a hung ding kahi jeh in, ama hi tu chate ho jong phattheina Pathen min in kaboh nom in, Pathen in damna nape uvin tin, hiche khosung jong khangtou uvin tin, chujongle ama dungson jong hung kisep jing uvin lang, ama sanga ching a thim jong hung kisep jing uvin lang, Pathen in hiche veng sung, insung, houbung sung hi na umpi ding tah ahi ti chu achaina kasei tin, achaina mong mong dingin, ka upa U Lungkhojang kalhahna dingin, neokhat, ti chu thuchang khat chu kasei nom nalai in, He U Lungkhojang, nangma hi pasal lolhing tah nahi, nadam sungin tahsa le lhagao lama hetthei le mudoh thei, mipi hetna simthei le mudoh thei tampi naboldoh in. Date 14/4/2024 nikhon, leiset nakholjinna achaina, achaina haihu nalha tan, tu in Pa koma choldo ding nache tan ahi, tuni hin. Nacha natuten nalolhinna khonung hi hin suijom jing uhen lang, natundohsa phaisat vangkho jong hung khangtou jing tahen, damsel in chimai tan. Ti chu keima in kasei nom chu tante, kakipah e. Tuhin tute phat nape leu hen phante. Kipa um lheh jingin, ipi hijongle kakisem dan hi apoi loi bul in. Kadei khat um in, eiho hin program hi, ipi nikho hijongle program inei uva ahile, long katna chi hi tam jin. Kapu Ngangam a kipat hin. Tunia vang hi ahoisel nai. Phat ma ho jouse chunga kipa thu kahin phongin. Tute, kapate, ka ute aum nan hijongle keima kadin nom nalou pen chu. Tunia thi kapu Lunjang hi, kei hi atu masapen pen kahi in. Amin chu ile bul a hile kei hi lengdoh le kahi e. Chuchu kei a hin tin ipi hijongle hiche thinglhang gam, khoneocha lhan, phaisat vangkho, khoneocha muna, nunao chapang themkhat damsel a ana ching jing van le leiset sempa hatchungnung Pathen, chule tuni nikho a kapu lungdamsa hin jui ho, aban le anunga ahet jeh a hiche kin gona hung kalsong ho jouse, area tina, mun chom chom a upa lamkai, chule nam lamkai ahin haosa ho. Alen a pat aneo chan gei nam lamkai ho. Ibonchauva chunga Pakai Jesu minin keima atupa jong kalunglhai lheh jenge ti hi kahin phong hinte. Che tuni hin, namsung boi laitah hijongle, kei toh nabah uva ahile, thina kiti hi mi jouse chunga lhung ding ahi. Tulaitah hin, inamsung uva hin vangset jeh in Pathen phasah gon jong hintin, mi tamtah tah hi adammo hilouvin, gal nei jeh in kintah tah in, kiginglou tah in, kithatona chu aumin, akap amau hibang se soh u ahin, hiche laitah hin, tuni nikho a ithi ho hi, nidang sangin athu mu jel e. Kana lhisuk lhilonna kiti ho jong hi, akimo bol thei pon, ilung atah den tan. Hiche jong hi Pathen thilpeh, nam sunga lhung ahi jeh in, Pathen ithangvah kit uvin ahi. Kei hin, kahin seinom chu ahile, kapu hi thil tamtah kisei le sot ding ahi. Neocha cha kana phat lai uvin, gal a imu a hijongle, chapang ho chu ikou jiuvin, anen, aboh them imama hi, iladoh sah jiuvin, isekhom sah jiuvin, kahal ngim jiuvin. Tuni hin, jingkah lang chun, kajah jah chun, kagel in ahile, kapu hi, kapute hin a-imu ham vang kathei pon. Kajah a pat 24 hours, dahkal 24 khel hi phat um talouvin, jan hi Sunday ahi toh, damlouna mun ho, doctor lang ho jong akijon thei pon. Ipi hijongle, khomun lang hi kijon henlang mi jong lhomcha hintin, nunao chapang hon atoh khel atoh val, Lhanjang, houbung mite ho ahin, Gangpijang ahin, anai lam lam chun Canada lut ahi ding dol jong chu ahin. Chuche chun panna thei thei in kana pang uvin, alhung masa ho jouse chu jal in, ahung lhung nukha ho jouse chu kipa thu kahin phong in ahi. Tulai tah hin koi jong aum nadoh ti hi kana gel ahin, ahivangin area sunga chutah le, imihet ijakai hung dinga kaginchat beh beh lou jong, hung man dinga boi inte tah kagel ho jong, mel kamu jeh in, vaigei lheh jongle nachung cheh uva Pakai Jesu minin kipa thu kahin phong kit in ahi. Aban tah le, sei ding hi tamtah um jongle, hichan chu chai jing katin, katute ho, kapu min lou hi kei a pat nai som kahi tauvin. Hichu hin ahithei ahile, jing nikho ham, ahiloule tuni nilhah lang mama ham le, lhan i-um ding uvin, aum khamkham in, chutah le, ama min lou hi hijongle, angailu atu chate ho jouse, hichu chu kibol henlang hile, hichu kadeisah in kahin phong. Nung hichan chu hinte kasei kit in, nakingai ding. Amen. Tute phat, Pa Jangkholun, manphat in mangchai tan, tuin isei ma bang uvin, inneite phat kitol le chun kipa um inte. Pathen in phat pha eipeh uva, ihinkho, eleven, ihinkho neipa Pathen in kapa chunga phat le tepsa ho jouse ahung guilhun ni up thei dinga hung kalsong sah le lhanga u le nao nahiuvin, chule hou lamkai ho hin, mopohna jat chomcha lamkai ho jouse masapen in nabonchauvin Pakai Jesu min chibai kahin bol uvin ahi. Kakipana khat sei kit ing kate. Mihingte ho thilou thei ihi pouvin, Pathen thutep dungjuiya. Hiche gamsunga pi le pute hihen lang, nu le pate ho hihen lang, sopi u le nao khomite ho jouse hijongle, hinkho lhinga molimsa ho kivuilimna thei ding gambeh eipeu kapute ho chunga kipa thu. Ngaidam uvin la. Tunia hi, kaji jong sosah pum katin, kap jong kap pum kati hi. Kakipah val behseh jeh a hi, kisuh kahi. Chu kaseidoh nom in. Pathen in ihinkho kum 70, kum 80, adam thei tah hing thei tah in eina tipeh ho. Kapa chunga hin Pathen in hinkho mi jat sim theina kum jat ho lhingsel a, agonpeh te ho, ahung guilhun thei ho hi kagel a hile tuni hin kapa hi ngai lheh jongle, lungset lheh jongle, Pathen thilgon banga hinkho lhing kei am jeh hin Pathen min loupina kaphongdoh in ahi. Kapa hinkho hi kin seida tang katin. Athusim dang, ijat ham khat lekha kijih doh in, jih lou jong phapi kin jong kahe kit nalai in, ama konin, hijongle seida tang katin. Amitmona, amittheina hen lang, ahiloule achihna hen lang, achihna hijongle, angolna hijongle. Ima jouse hi, Pathen a hung kon ahi jeh hin, tuni hin, Seilou hi chem atin kisei hen lang le, Pathen lungdam jong hilou maithei jin, sung sei tang katin. Ka kipana pen chu kasei tan. Pute hon gambeh eipeh uva, kapi kapu, khosung khomite ho, kapa chan geiya kivuina lim thei eipeh u hin, chule Pathen in kapa hinkho alhung keiya, kum 80 iti, kum 80 chunga kum 4 ahat be pi ho hi kagel a hile, thupi kasa mama jengin, chuteni chunga hi, hiche point ni chunga kipana ho hi, seilou thei kahilou jeh a, hung dingdoh kahi e. Chule, insung hahsa jongle pa ngailutna. Tua insunga hi pa ding kinei talou ding hi jin. Hahsa le he jongle tin. Tuni hin pa ngailu a hung kho jouse toh ankong kisoh khom hen lang. Kapa kina dinga, kapa chungchang program akiman a anunung pen hi jin. Ankong hi soh khom ute ti hi tohgon kanin hiche hi. Koima ankong song masanga hi in lam jol lou dingin Pathen in kahin temin ahi. Seinom tamtah nei jongleng tuni kho hin, ti sei ding ham. Iphat u jong kino in chunglang kivetna hile van aging dumdum jing hijongle, maban diu hi imu thei poi, Pathen thilgon ding ahi. Mihing gel a chu itobang hung hung ding ham seithei hilou jeh chun phat hi man sao dang kate. Kakipana thu kasei ho hen lang, chule kapa ngailu a hung ho jouse kam heilou a kinung heilou dingin Pakai min kahin ti uve ne. Sei khel lam Pathen min kingaidam ute. Abana hi in neite phat hi kichai nailou hi in hijongle, phat abana sei kit u hitin, DA te phat napeu hite. Kipa min, min pu hijongle, hitobang phat pha eipeh uva, insa, khosa, khothang, houbung lamkai hin, ahiloule nam lamkai ho hin, gamsung lamkai ho hin, Pathen lungsetna jal a hiche Haosapu Lunjang up thei dinga nikho pha ho Pathen in eipeh jal uvin nachung cheh uva kakipana kahin phong ahi. Tuchung Pu Lunjang hi chanchin aphatna ho hen lang, thu ijakai jong isei soh kei tauvin. Isei jongle isei u kibang soh kei ding ahi. Hijongle kho chu sei la tang katin. Phat jong, na nungchil pa in, ipi jongle, anoiya, atohkhompi ho, thil dang bol thei kanei poi, hijongle, kipa thil in ama chunga thilpha bolna, pon khat hin pu ve ti chu kahin sei nom in tin, thil hin pu pi ka ti chu phat chaina jeng hin lo. Hiche noiya hin, Minvalu area a, houlim nom department ho jouse, seinom jousen, phat ahin kitol le jeng inte. Chuteng le, tunia, Retire Upa Lunjang hi, keiho, khohet masangin Pathen na ana tong pan tai. Pathen thu le la a hung kilunglut masangin ECA dan dungjuiyin ana pension man kit tai. Ahinkho thusim vang hi imacha hia kona het aumpoi, hijongle ken ama hi ana hekha hih jongleng aman Pa Jamkhothang chapa nahi mitin in, inge katile eingailu lheh jengin, kalung nase tave intin, phat chengin in phone jing keiyin. Ale, ningkum jengin jong, ama thusim neokhat gasei tale. Bible Society of India eimopoh sah in. Ama hi kagel a hile, a pension na jong asot tan kum 10 val ahitan. Ahinlah Pathen na atong nom nalaiyin, ningkum chan geiyin Bible Society of India a dingin sum eiholsah in. Hiti hin, gal hung um hi ahile hin, hichea hin pan ilah ding nasatah a, kasei seina na kalhai ding ahi iti nalaiyin. Ipi jongle tunin kaga gel a hile, hichan geiya thi kon, bei kon, nilhum kon chan geiya Pathen na natoh hi, tunin Upa Lunjang, Retire Upa Lunjang jana sangtah kapen ahi. Chuteng le, ipi jongle, phat le nikhoi vet le, vaigei thim tan, hijongle, adang dang a hung lut da jeng tang kating, tuni Mimbalui Pastorate Area, AWC in, keihon jong kangailut nau, kaja nau, vetsahna in AWC ahung khom, member ahung khom na um le, hilanga nabonchauvin AWC member jouse hung dingdoh uvin lang, kaja nau le ama lungdamsa, kalhahna u pon khat hin khu uving kating, dangka 1000 toh, hiche AWC ten kabol thei sun u hin bol tauvinge, chan chu tante kei phat. Mimbalui Pastorate Area. Janhi dunga hung kisemdoh hihen lang hijongle, nute hon area sunga houbung upa ordination ana chang ho hi thina manna ato uva ahile, Saipikhup khat in kana tom jiuvin. Hichu kangailutna vetsahna a le Pathen sathaonu khat ahina a kabol thei pen u ahin, ahung committee member ahung khamkham hung dingdoh uvin lang hiche pon chu khu hitin, nangho hung kah in Bible chang mun khat hin simdoh inge kate. Ajeh chu ama athi lim banga ithi uva, ama toh kijopmat ihiu le, athokit lim banga jong ithokit dingu ahi. Tunia thilpa jong hi athi lim banga thi ahin, ama toh kijopmat ahi ti isei soh kei uvin, akhuti le ama thokit lim banga jong thokit ding ahi ti kinepna pumin tuin, nute ho, Mimbalui area nute ho, lamkai ho chun tun pon khat hin khu uving kating, kaphat chai nau hi ding ahitai. Ati la hi, Tile area ti te hi. Tukum, kum sang te thana chu. Mapang diu ta le Tile se ho. Area ni ti hi ve. Tuin kal chun ken jong kong kun chun kut ka ga ve na hile. Amaho khanglai hin vang hin term khat hi kum thum thum na hi. Kum ko vel hi vang mopohna lentah na tu hi ti ga seidoh nom e. Ahi vai sei bang va chu. Miching ahi ti nau chu. Hiche khat chu ahi. Ahinla amaho loi khang a hi. ECA na jo vai sei u. Kuki le area ni ti nau hi. Ahi thu jong ahi. Ama ahi. Upa Jamkhu in ahi. Upa Paodong ho loi phat ahi. Chulai a chu ECI hi thu kipudoh tamjo hi Tile area hon apudoh khat ahi jeh a chu. ECI lamkai ho chun, executive lang chun Tile area chu, Kuki le area in ahi ve in tiu ahi. Hiti kilhon chun, amaho loi phat kachai hin ken jong, keiho loi hung mopoh ahi. Tile area chu ECI hon, Kuki le area tiu ahi jeh chun, Kuki le area mong mong ginna lou dingin, imacha sei tapou te, apha pha sei tau te kana kiti u ahi. Ahinla tu chung chun themkhat hung gingdoh kit in ECI langa chun, Kuki le area kiti chu tu chunga jeh hung doh kit tai akiti uvin ahile. Ken jong, khat veve gin ahi ding mong ahi kati kit tai. Hichu amaho loi phat langa, hou langa nache dan phat u ahin, tahsa langa ama hi miching ahi. Athemsat se a chu, 91 vel a kipat a hi tahsa langa hi, hilai area sunga hi, ana kibop kahi uvin. Kidang kasah khat chu, ajeh a, thusei masa hon. Ukhrul langa hung kon ho ati hi, adih mong mong ahi. Hiche lai khang a chu, Haosa Chief Association meeting tah tho lai tah te kitou va ahile. Upa Lunjang ahin, U Chungngam ahin. Chule U Helmang ahin. Hiche loi sese meeting a hung uva ahile, amin a kihou le, thupha sese thi chu la. Kei chun kamel chi kei hi. Kidang kasah hi chapa na chu. Katoh in, khotu haosapa koma, nangho pi nakihou le, min a nakihou thei chu la, Pa Chungngam kati le. Hai hideh ta. Ukhrul langa chu Tangkhul lah a kicheng ahi. Kagenthei behseh uvin keiho hi. Min a kakihou thei soh kei ahi ti. Aman dih tah asei. Hiche khat chu anei uvin ahile, akithuto dan u le, ache dan pau chu kati thu ahi. Hitoh kilhon chun politics a jong hin jou vai seilou. Inei pa hi politics a hi, Henglep Gangkei a hi, Oipu ho khong bang khang lai a chu. Thulha pen le bolthei pen a ni kini khat chu ahi. Hia chu Henglep Gangphai jong hin, atin Tuile area jong hin, phatchomna tamtah kana mu uve, ti le kasei doh nom in, ti til vang sei tapong kate. Abana development scheme jong hi aman ana ngaito khoh in. NEDO kiti khat ana phun in. Kei chu lai chu kaha lunglut poi. Ahinla ama jong lut kei in North Eastern Development Organization ti khat ana bol in. Meitei ni ham thum khat toh seminar jong ana bol ji jin. Seminar na chu khatvei beh hung jao tang atin. Achapang jo kahi vanga chu kajite u jal a chu nulam dan jo kahi uve. Ama chun, "Ai, nulam hung jao tang u," tin. Kei kalunglut hi a farm lampang hi. Gamla haosa la kahi poi, nang bol thei thei bol tauvin kati le. Ahile jong chu, eimi ho hi society a hi, koima long term policy behseh a lunglut umlou. Kum khat a chu kum khat a neh ding ti hi lung ahin, eiho hi. Tua hi themkhat hung changkang diu vin farm bol hi vang haosan themkhat bol tauvin ahile. Alai a chu long term policy a lunglut hi jeh chun, hiche ma policy jong chun anol hoi jong tapoi. Tuile area a kitup tah bol ding nati ahi. Hijong chu angaikhohna, development ngaikhohna khat chu ahi. Ahinla jouva seipa in ama thuching, ama hi thuching them ahi. ECA in CD project hung um in. Project chu hung chin, hichelai Neikot a pona hung um ahi. Hiche Neikot CD project chu kum khat a hichelai chu lakh 1, lakh 2 vang hi ahop diu ahi. Tuila Gangpi CD project ana kiti lai ahi. Athuchei chu tunia hi kasei lou, sei ni phat mu kan lou sei sei tai. Kei koma khatvei jong asei in. Hiche CD project hi meibur project hi bou chu ati. Hiche ipi seina ham iti ahile, Tuile area meibur hup china chang min chunglang kachang pouve tina asei chu na. Ama thusei hi kidang tahtah ahi. Igel them louva ahile, ipi sei thei a ti thei ahi. Ami ching ahi na chu ahi. Hiche kah a kangaito le tunia hi. Ama hi tahsan lama jong kisonpi um tah, lhagao lama jong hichan geiya chu area ngailu tah, hinkho namang khat ahi, ti tunia kaga seidoh nom ahi. Tuile area sunga hin thil tamtah, thilpha tamtah nabol doh in, AWC, ahinla tunia hi, keini kihona khat sei ta ding lang. Golden Jubilee kaman chung hin, thusim kisutna a chun, athusim sun ho hi, akitup, thului hi themkhat ana kivat diu hin tin, program kapeh lou jeh u chun keini nulam chate khatvei hi, in eikou uvin. Hou kitin housen in, ken jong athuh tuntun in ma kasei poi. Kahung doh pon chun lunghang jong le chun akichai sa ahitai. Hiva hi eini ken jong hen khachom talou ahin lungdam tau. Hungin, hungin cha don ta kati. Phailin bazar a cha kaga don hon ahile. Thang hung ta thang, pastor thang kap ta kasuto kit uvin. Kasei u le, chuva chun ipi tam ti le, chuten geiya nangni chale le ithei ponte ti uvin. Amaho thum kisuto phat chun. Chingkon a ipui uvin. Chingkon a insong sunga hotel a ipui doh uvin. Mi khat 150 nga bep kaga li uvin, hichu chu ngaidam kaga thum ahi. Hichea kipat na chu area sunga thil jat kibol doh a, AWC jong term thum secretary kipang a, hikou uve, ati chu va chu keini jong va chu hung kijol lum dong kahe lon. Chikal si hi kakiha mu hon tapoi. Chikal a chu themkhat gasei hin tin tuni khu hin, keiho kei ding hin ahile, achapa Paogin hi keiho houbung a Tuila EC a khu houbung secretary ahi. Kagel a ahile chun, mumo kasa in. Jan hi in phone in, "He pa, kapa adammo dan," atin. Adammo dan kadoh le BP sang thei talou ati jeh a kei jong kalungdong thim in. Kalungdon man in, Paogin ipi jongle Civil Hospital a chun putang lou lai chu ICU jong um chu me lai chu bol thei lou ham. ICU um ding ti chu ama dammo na chu kati le. Amin refer bol lou chu ati. Achuti le vang ai bai lou da ham. Tuni chu la Pathen ni hin, tuni a hung, matan hung sun kate kati ahi. Kabe chun. Ahinla kache man kit tapon, aman in ana ha man kit tauve. Chikal a chu tohkhomna dol a kaga sei ahi. Chule, alangkhat a jouva Chief Association hon jong. Pon un sil uvin, tuna Chief Association a sil chu kaman sil diu mai tan tin umdan hi. Tuile Area Defence Committee jong aphut uvin, khu 22 kahiuvin va chu ta thusei pa, chapa Seikholal chu secretary ahi. Kei jong chu Defence mina jong chu pon khu thei ham kana tipeh le, ahinla haosan kakhu le kichai tante ti uva chu jong chu. Achapa jong hi, hitobanga chu lamkaina tamtah tuh khat ahi ti jong kasei tong nom le kasei hin tin. Amani dalhah u hi khosung le vengsung le dei poi, atin area jong vangset um khat chu ahi. Area sunga hin tu hin amani dalha tauvin ahile lamkai lui tamtah hi ache gam tan amaho lai, amaho khanga ho sese hi. Ka kigel a ahile hin amaho noiya hi, kei hi kahi ding dan um thim kigu thim in kavet le. Kalung dong thim tan kei jong. Doh thei um talou hi jai. Hichu thangvah kasei hin tin. Kangailu uvin, kangaina uvin, tule area ho jong hin kamil thei pouve, ti chu kasei nom hin tin tuni hin area sum, tuchun Mimvai area hijongle, tule area natohna sa ho jal hin, tunia kipa thusei puma, ama chunga bol ding dang jong kathei tapouvin, ngailutna jal chun, tule pastor area chun dangka 1000 peuh tin, hiche tunia hi insung mite ho lungmong lhamong a, ipi ham, chadonna ham, ahiloule ipi ham khat ajah thei kham khat ajah na diu chun area min pe taute ti chu tunia hi thuchaina kasei hin tin, area level a area mipi dang jong, lamkai dang jong kaga mu poi. Pastor pa toh keini hin kimai lou hen kati. Secretary vang chu hile, ta kasei pa, keiho kho a cheng pa, Paogin chu AWC secretary jong ahi. Ama chu kakou le le jong hung lom pon tin na. Kham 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 in, upa dang jong. Upa chu, Pa Laithang kamu am kati a. Um am Pa Laithang chu. Pa Laithang nam le hung doh talou le. Eiho thum kapiu te le, sele phale, Mimvai area chu inchun u hi. Tuna hi inchun teu, insunga eiho hi, kimi pasah ta chu ilut di dan hin ti nam dan chu. Eihon, kaphat u chan chun chai ding kating. 1000 chu hin pe ding kating, keiho pa kichai dan ti na. Pastor area in ngailutna, copy na. Tuin ka phat hin, ka gel in ka ngaito in, alung chunga hin, anu lamte, asumte ti ding ham na, ading akim lou jeh hin, dinglou ding kadat thei pon, ahinla, adinglou pumpa hi pon hin jingkah in phailen a, kapate ho jong houlimna nei ti kahe in, insung mite ho kaga phai, jingkah in phailen in dan lut dan houlim man uve ti kahe in, kipa um kasan, jongle tuni hin, hilai hin atamjon ihet lou ding jeh in, seithei lang seimo hijongle chomcha te kihoulim da ta kahung ding ahin. Tuni inneipa, inneipi hi keiho Pangsang te chanu ahi ti chu ihet diuva kaphon dan Pangsang te chanu la kapu Jamngol cha numei thum ahin, numei atah teni apei tan, tunia laiya inneinu hi aneo pen, alhum pen ahin, ama bou hi damna lai ahi. Hichu chomcha a, amdan Pangsang iti teng le, nidang a Pangsang khoipu, nidang a Pangsang ahin. Songpi a pat a Pangsang kisatna, Pangsang a kona, Philhan, Bungbu, Songkot ita chu gam kihom a ana cheng kahi ve, chuchu umdan ahin, tuni hin. Hilai mun a hin, kaninu alhum pen thumna, kagangpau vin, eina dalha tauvin. Tuin kaphat chun, ken jong adammo ve seh jong kana heman pon, nidang phat dang laiya, Lamka langa iche lah phai dinga, iche teng le, ikiban lou le theilou imu le ikouvin, tahsa lam lhagao lama, ana thilbol, ana toh, avaihom, athusim ho asei, asei jin, kangai jin, kipa um kasa mama jin, tuchung hin imacha, anammo lam jong kahepon, tu jingkah in, jan hin, kei jong kigin in Lamka lang kajon sung damlouna jal in, jan hin Pathen in kalungna hin kei nilhah lang aidel lang, kana neng a kache seh in, tuma a, ipi ham, DC Pu Luna a thite, Seilal chapa tuni hi, avui diu jingkah baran, sun baran puilut diu, hilai chun kakijah le ta pon, kakigel le jingkah matah in, kachanu neopen nu Hoinithem in, Phaisat haosapu athi tai ti chu ahin sei in. Hichun kei jong kin la bongin kahung touvin, Kanan veng a pat chun Phailen kahung lhun na le ana kipat doh got chet jeng un. Hichun mipi toh ima bol them lou tin, pon khat kahin khu lhon in, dammo lheh jongleng kagam chu kanu mu kit talou ding ahi jeh in, kidammo lheh jongleng ka jui lou kho ahi. Nang hi nang a chun na jang nang kin ka jui tange tia chu kahin jui tou ahin. Tuni hin kagangte ho ni, kagang Songkhothang ahin, kagang Demjang ahin, apei tan, kanite ho jong pei tan, amaho chunga kaga che, kaga lha jou pon tuni hin. Hitabang kagang a, nen atona chunga, achaina pen gangte, achaina pen tona. Dammo lheh jongleng ka jao lou kho ahi ti chu. Kahin gel a kahung chu ahin. Jingkah tuni hin insung mi ho jong um soso nauvin tin, hijongle kin jong phat chomcha ga man nom kahin chu. Lai ahin pu thusim ahin ijakai ihesoh kei tauvin. Phaisat alai a hung, Phaisat hi ijat kum a hung lut ham ti hi akijih kha, akijih kha pon a khoh kasa lheh jeng in. Hiche akijih kha le, pai lheh dingin kagel in. Hijongle, tunin chu akijih kha pon. Ukhrul lang Phaisat a pat in ahung in lai a. Hiche gam hi tua chenna hi Philhan gam ahin. Philhan te, kapute, kapate ho toh ana kihouto uva lai hi. Ana in chu, ana peh uva. Hitia chu hung khosa tou peh ahive ti chu. Iga seidoh nan gang hi, kagangte lah uva hin. Tahsa lam lhagao a ama dinga simthei tah ahi. Miching tah, miphal tah, gamsung lamsung, houbung sung ngailu mi khat ahi ti hi mudoh thei in kipa um mama jeng chun ahi. Hilai lamlen hi, nidang lai in Sanggai Road ti in, test part khat nasatah in hingle, asedoh uva Sanggai toh ana kitho in, ana bol in, hilai phat lang chu gamsung ngailut dan chu tohmo soh ding tia. Government fund umlou lai a jong, keima chang kapoh a, hitanga chu natong ho, thamang kana pe ahi ti chu. Phailen a che phat la houlim nan ana sei jin. Atah ve mo 70 kum dunga ana bol a. Bungkot chan khut lai lut jou ahi. Hinla, aban chu macha jou tapon, ahinla, agel khohna jal in Pathen in thilpha ana gon in tin hiche lamlen tah, Tuila pat a hung nau hiche lampi hi. Amaho tupna chan, ama ana lunggel a lhunna ding chan chu, khatvei hi lhung thei dinga umdan in amin. Chu jouse gamsung angailutna ana bulphuna chu aman jou ta hijongle, atohkhompi hon jou ta hijongle, alunggel atup ho chu Pathen in ana jop to peh dan hinte tin igel in. Igamsunga, ECA gamsunga hin, houbung upat le haosat hinkop hi amasapen hiding katahsan in ahi. Avaihomna sunga boina ima ana um khapon, chuteng le houbung upa ho jong ama khanglai in society ana boldoh in, hiche society jong chu ahung che, ahung chen le ama hatlou nungin suhmang in ana um in. Houbung upa society umlai jong chu kigalna ima hi ana bol jeh a, ahoi ahoi hin ana, amaho vaihomna chunga vaihom hon apha jo ding ham, ahiloule kitup louna ham agel jeh uvin, hiche ho chu ana suhbei kit in, thil atoh gon umdan ho khat chu kaga seidoh nom khat ahin, tuni hin insunga chate ho jong hi pasal Pathen phattheibohna ana chang uvin. Ahinla, chate ho lah hin, Hilan haosapa, kapa, Ngamkholet Minloupa, Lekholun hi ana dam tapon, adang se Pathen lungset in ana dam in tunin, apa vui thei a um hi kipa um tah ahi. Hijeh chun tute ho jong lungneo hih uvin. Lelal hin naote ho ahin, Bonchu tah in napa uvin, gamsung le namsunga ngailutna nei bangin, nangho jong kho le veng, gamsung namsung ngailutna hinkho hin nei inlang, thilpha bolna dinga thase lihil in, gunchu tah in hin pang uvin, ti hi nalungneo lou diu, kaga tin hin nakipa diu ahi napau, itobang gamsung tahsa lhagao ngailu thei nanei uva um hi. Tuna mipi hijat in napau, nahoupi thei hi, nangho nakipa joh diu ahi ti kaga seidoh nom Thachon ahin, chuteng le ama hi Pathen adin jeh, Pathen ahet jeh in, apenpi, asopi pasal ni ama ani a jong houbung upa kimal ahi. Upa Jangnong ahin, chule Upa T. Angau ahin. Vaihom them jeh ham, ahilouleh Pathen agin jeh in, anaote ho jong Pathen lenggam natong dingin ahung doh thei. Aban a jong, le anaote ho jong Pathen jal in mi banga ipi ham, akham thei ham, jat chom chom bol a um jong um pouvin, nam sung lang, area sung, houbung sung, khosung a jong mangcha thei tah in ahung bol. Aban a jong, atah a pan lah to peh diu hi Pakai mina kaga tem nom nang hin, napa uvin hiche bol hing la lam e, hiche bol jou tadi le ti ding um pon, ahin khu ding sena, tua cha mu ding dol mu a, tu son son ding chu ana mu ahitai. Tuni hin toh ding bol ding jouse ana toh mu soh a, na dalhah u ahitai. Hijeh chun lungmong tah in um lang, ase hilou hel in, napau hi genthei, hahsatna jouse leiset gimna ho tuna dalhah ahitai. Adamna lai ho jouse genthei hahsatna tho ding ihiuve. Hijeh chun napau chunga hin lunghem in, tuni hin Pathen phattheibohna nachan ho geldoh lang Pathen koma kipa thu sei jouvin, Pathen thangvah uvin, mabana tahsa le lhagao a lunglen tah pu in hung khosa uvin ti hi napute in kaga tem nom nau ahi. Ni ka pha jong napu insunga dinga ahen pen, Pastor Sohlun in phailena houlimna aman a chun ijat lam khat asei ta ding katahsan e. Tuni hin adang jong seinom lou um maithei hin, ipi jongle ken jong kagangpa hi Punalun, kagang amasa teni, ahen teni vang hi Sapmala pa, Pa Chungkhothang in, Gang Chungkhothang in, ama jong houbung upa ahin, Gang Demjang vang hi chu houbung upa ahipon. Hiti chun amani jong mi se pon, mi phatah chu ana hin, Vagang pa jong mi phatah ahi. Ti chu chate tute ho jong khonunga dinga pan la kho tute ding, kati nom nau in pho kasa le in jongle, ahinkho hi Pathen in ateppi nikho ahin tah jeh a, eina dalhah u hi, ngailu hen lang it lheh jongle hen, Pathen thutep pel thei lou chu ama ana lhun tah jeh a tuna eina dalhah u hi. Lungawi mo pou tin, Pathen thangvah tin, Pathen koma kipa thu sei tin, tulai i gamsung i namsunga vui thei lou, op thei lou tamtah um ahi. Chuteng le tuni in, napan hilai gam ana sahna, agam asatna muna, napa lunggam sah lam ka muna bei hung le, ngailutna neitah a hilai mun nan hung hi kakipah mama jingin, tute ho chunga Pakai mina kipa thu kasei u ahi. Tunin loi khat in ahahsa tah a khoa, alung kivui lou tamtah um ahi. Tunin nanu jong khatvei le hung bei ding ahi. Kani jong abei ni teng le hilai naputen napeh na gamsung pol le lenga hi nanu jong nan vui dingin, tute ho kaga tem nom nalai u ahi. Tuni in kagam kangailun, kangailutna jal a kama puma kahung kalson ahi, chuteng le tuni hin asungte koite ham ti chu tamtah in ihet lou diu jeh uva chu iga het thei na diuva, pute ho ijat ham kahung sousou nau, Bungbu langa jong hung, tui le phai a jong, adang dang jong, Lamka langa ho vang chu ahung phajou lou jong tan tin phai le na kamu suh kei in, tuni in chomcha a kinin, houlimna kaga mang chu tin sin, seikhel seival lam le, Pathen min in kingaidam u tin, Pathen in lungmonna lhamonna, kho le veng, lunghem lunghel a tahsa le lhagao a kivaihom to peh thei ni uvin, Pathen in lampen lamkai jing hen ti hi chomcha kaga seidoh nom e, kakipah e. Pontho tah in napang jing u hitin, tuhin abana dingin Pu Semjapao ama phat napeu te. Jingkah lang chun, Friday ni jong, phat phat, houlimna phat chomcha kana nei tai. Ahinla, ka khomun u le ka inmun u ahilou jeh in kalung na thim pon. Tichun, ka u nei dalha teng a, tunia hi angailu a hung ho jouse chung beh a hi kipa thu kasei ding hi kathanom. Vet lentah in kagel. Amasapen in keiu hi, hou tong chu hah kahi. Kapu Holtong hin, acha Singkim hi, achapa. Achanga peng. Singkim chapa chu Tonghu hi in, Tongsu hi. Tongsu chu Matiang te Lenlhana pa hi. Ahile, Tonghu chapa chu Gomang le Kimkhup hi. Kimkhup chu Sejang te Lenlhana pa hi. A Gomang chapa chu Hochung hin achanga peng hi. Hochung chapa chu Jamon le Jamkhup hi. Jamkhup chu Solet te Lenlhana pa hi. Ahile, hiche Jamon chu in piang a. Hiche Jamon chate chu koi koi ham tile, Chungsem, Thongam, Vumjam, Thangsu. Pasal li. Ahile, amaho lah a pen Chungsem hi, kei Chungsem min pu kahi, Sem chapa kahi. Ahile, kapu Chungsem cha chu koi ham itile, koi koi ham itile. Onchung toh Vumjathang, Vumngam toh Vumjathang hi. Vumngam chu Kaungam ho te Lenlhana pa hi. Vumjathang chu Kauthangmang te, Gofiko te Lenlhana pa hi. Ahile, amaho ucha thum lah a, atapen pa in ting a chu Onchung hi. Onchung cha chu koi koi ham in tia le. Semkholun, Jamkholun, Songkhokhai ahiuve. Kei hile Songkhokhai chapa kahi. Tuin kang kasei tan, kei hi, keiho Phaisat te a dinga hi, apu, apao, angahna kahi tai. Adang jong aumpon. Ahile, tua hi ka u nei dalha ahile, kakihoupi ding um talou, kadoh ding um talou. Kachangsa hi da le le a hinkho kaman ding khan umdoh ta. Ahivangin, ajou chun pao gin in, kapa hi hin koi min apun ham tin hin dong ve to. Ahi chi pen dan jong ihet lou jeh tahtah uva jong hi, ikingailut thei lou u ahi nai. Hijeh chun, kapa pa chu koi ham, ama, apa chu koi ham, apa kit chu koi ham, hiche ho hi ihet diu chu. Hiche ho het lou jeh uva hi, ikigalmu kha u ahi nai. Hijeh chun, chuche nahet nom uva nahiu le, kakoma hung ve. Manase chan gei kahil ding nahi ve. Hichun, tuni nikho hin, kei insung thudol a kasei chu hichan chu hin tin. Kakipana atamin. Kasei nom atamin. Sei soh kei lang na. Loi ne me lou khu yin in lap diu. Bu yo yo me lou. Ahin kakipana ni kan sei nom na. Amasapen in hiche gam lungleng tah a, hiche gam san hi Lungkhoyang nati ti jeng uvin, hilou ahi. Apa Thangkhosei toh, apa Jamle, amani hin, hiche gam hi asat lhon ahi. Amaho asat lhon ahipoi. Gampi gampute Phiran te koma hi, tulai hi le chabel dop u na. Dangka bel khat dop lhon a. Gam hi thum lhon le. Gampi gampu lungsetna na kichang khan na. Hichun, hiche lhang a hin na paipe lhon kikhai lhon lang, no na dau toh, cheng khom uvin tia hi, ipi u. Ahile, agam ipi u jong chu hun khop teh ta a. Achanu ipi be kit nalai seh nu hi. Ka ngaito ahile. Vangpha kakisa uvin, chule, hitabang, lunglen le, ipi ham, ngailutna neitah, gampi gampu te ho chung hin. Ahi, kipa thu seilou thei kahilou jeh a, kan sei ahi. Abana, ka u hi mi thase ahi, na. Apen dol a chu, akei hi, apa kathoh ahi. Ama tah jeh a hi ka u kati ahi, na. Akhangkai dol a chu kacha ahi. Mi thase ahin, natong ngap lou. Houbung upa, ka u Hesen toh hin, ama hi houbung upa ilhen doh lou uva ahile, leng chavei mang kei ding ahi. Ahi chu masang phai a hi, tuti chen. Aho kilhamat chet. Kimu ji lou hi. Sum sim sim e, pa sim sim, ka ram te ka. Iti pia hi hinkho man jia hi. Ahile, akihol a neo cha cha, sim lai chapang ti neo cha cha ti. Apa le dalha tau na. Iti hai khat na hi. Chomkhat te ni houbung hen lang, khuchen dan hi jong le. Akinot khat aum in ahi. Hiche kinot lai tah hi. Houbung upa neilou kho ati hi kan gel han ta. Hia hi, ama hi houbung upa kan tun han le kai ta nge ye. Ka ko a ke he pi. Na kal kal la, na nui le nui. Ahi chu hi lai ta chu nui ka ti. Hai ta chu, akimat lou a le ama hi. Le pai jal de. Gam tin a su de. Boi de. Ka khuchen a boi de, insung boi de. Hia hi, houbung upa kan mat u le, ama hi, akithupi sah dan dan khat chu hin sei lang. Kei housan na ding hi, BA 300 na khu hi ding hi. Na mati lou kisei hi u, kati. Ahile, phaisat het am no mo mo poi. Phaisat, Phailen khu angai behseh jengin. Phailen langa aum nom jeh chun. Akum a lhang lhing nailou lai pia chu. Akhel ding houbung upa lhen ding ahin som in. Ka kinah lou lhon ne. Adon lou lou se hi. Pathen pan ja ro ante. Na kum na lhang nai sai lou, ha je vu nalai a. Tekhin khat na, na pension hi kum 3 kum 4 tabang van hitan la, ahi, kei hi la pension bei ding kai tan, ka khel ding advance in kingaito in, ti jong na hi poi. Ha ve vu nalai a, hiche phaisat khosunga kelngoi hon lhom chakhat cha hi Pathen in vah ding le kaihoi ding le ching dinga na ngansena pa hi, hoiya iti hen tai na mo dalha kon hen. Bol hi, bol khel khan. Pathen pa bang chu, mihem lunggel bang agel ding hitan lang le. Huta ka kelngoi ho hi, na vah nom lou a, na chin nom lou a le, ka koma hung chol u tan, tile, na kipah na dem. Kigel in. Kati. Ahivang abol thotho in. Phailen angai behseh ji chun. Phailen angai behseh, phailen a. Ati ti chen ta. Keiho, anaote ho chengse hi, ka kisuchi cheh ve, hilanga hin. Ahithei dan ka kitai hui. Ahile, phailen ho jong angailu ve, na. Akingailu thei lheh ve. Chulai tah chun ama hin phailen hi, nom asah dan dan chu Bethlehem a nahi. Bethlehem a hi nalung ahem, i ai thei kati. Kei mi ho ni chu. Ai ti po chu kati ho ji na. Ahile, ai ti, phailen angai dan hi, ajeh hi ipi ham ti hi ka ngaito le. Athase jeh hi. Thinglhang a ngap lou jeh. Ibola isopi chu, ahina chu kiim tham na. Mi thase chu. Thing bana se a. Natoh ngap lou. Be, churup chet chet je, phaisat a churup um lou chu. Cha don don je, phaisat a bo noi cha um lou. Chu jeh chu, ni kitala, phailen lang chu kingai. Ajong le. Lang chu chuti tan chu. Ani na a, kipa thu ka sei nom khat chu. Hiche khoneocha a, ka upa u thi hi, polut ding kiti phat hin ka lung kham khon te in. Sei khol ka thim koi. Ahipoi le lal. In langa chu kon ko le a. Kosa den tim hi nge. Kon sa bol a na. Ipi nati diu ham, ami ama sem na kim lou a, kati. Am nai ati. Hoiya kila ham, am nai. Ahile, ka vel le. Gangpiang, Hanjang, Tuila, Sejang, Tongkhoyo. Na ngailut jal uva na, na chi khom uva na. Pan na na la uva. Ka jopna ding ho jouse u hi, mi khu jeh uvin, nangho chung jouse a jong kipa thu kahin sei kit in ahi. Abana, thum hin lhih nge ong kipa thu sei ding hin, ni kati hin thum hin lhih nge. Abana, Phailen houbung ho, tata na. Angailu dehset hon. Kami chana nang kaldoh uva. Na houbung upa pu ti tau te ong. Akelngoi hon hilou beh, aching dinga hung lenglut pa, na. Na houbung upa pu, na ngailut behseh uva. Ama vuilim dinga. Asa sa a, asat toh abang toh ahile. Alampi numo toh ahile. Na hung hi ka ngai. Ka kipah behseh. Hijeh chun nangho chunga jong kipa thu seilou ding hi ka vet dan ka gel in. Kipa thu kan sei e. Chuteng le, tute ho hen lang, pute ho hen lang, kim le kenga gol le pai angailut adang dang ho hen lang hijongle, ana lamchanpi hon lang koi hijongle. Na hung sao sao uva, melse tah a kam louna ding uva, nangho jal a hi, mel lom tah a kivuilim thei dinga ka um hi ka ngaito a. Nabonchauva chunga hin, kipa thu sei ding ka ba in hichun, nabonchauva chunga hin, kipa thu ka sei. Nangho jal in Pathen ka thangvah nahi. Ibola thi nahi um ham? Na, question kibol le. Thina hi hoiya kilamdoh ham? Eden hon a kilamdoh chu. Genesis bu sim leu chun, chuin Pakai Pathen in leiset, leingana konin mihem pa chu semin. Ana hom sunga hi ama hinna hu chu ahailut peh ahile, mihem chu mihem ahung soh tai ti chu. Asem diu a chu mihem isa ta chu. Mihem ahung soh tai ti. Thilou dinga sem chu ama banga thilou dinga Pathen in isem u chu. Hijeh chun dan neo chikhat akoi a. Hiche naneh lou, naneh ni lou, nathi lou ni. Ahile alhempa jong hin thutah a lhem chu. Ajou jou se a lhem lou. Nathi lou lou le. Aneh vang thi lou lou pi chu la. Namit lam hung kikeu in tin. Pathen banga nache lou le. Hiche Pathen in sia le. Naneh lou lou ding ahi. Ati, ati chu. Alhempa jong thutah a lhem, alhem lha. Ahi. Hiche hi, hiche thina chu, Eden hon a pap thei ti na, tulai. Hiche pa chu, ineh jeh uva, eiho ikilamdoh u ahi na. Pathen in thi dinga eiho isem u ahipoi. Ti chu Bible kichen tah in akimu na. Ama hinna hu ahailut peh phat in, mihem chu mihem ahung soh tai ti chu. Pathen in, ama banga tonsot a hing dinga isem u. Ahivang eihon, ithina chu ikilamdoh u. Chu kasei doh nom. Ahin, chonsetna lha lha uva hin, Pathen in dol lou in koi ta hen lang le. Ilhem lha pau. Diabol ti ham Satan pa chun, ihinkho jong hi, anom nom a alo ding hi Pathen in amu phat chun, hinkho, ihinkho hi, aman gangchal in ama khut a hin akoi. Hijeh chun tuni nikho hi, hinkho neipa Pathen chun, ka u hinkho hi, abul hing tai, akichol lou hun nai tai tia akilah ahi. Eihon complain kibol thei. Pathen koma complain kibol thei. Kium lou ahi. Hichu hinkho jouse neipa. Mipa hinkho la, chapa hinkho jong le na. Aboncha kei kei ahi ti pa chun akidei. Adei tah a akilah ahi. Hijeh chun complain bol ding umlou. Abol ding umlou. Bol thei jong hilou. Kipa jo ding ahi na. Pathen nadei hun tah kapa ahilou le. Kapu ahilou le. Katupa. Kasopipa nalah jeh in namin kathangvah e. Pathen koma. Pathen ithangvah, Pathen koma kipa thu isei ding jo. Hichun tuni nikho hin, joun le lam jong sei ta. Keiu hi, akina jong hilou. Kamit nau hin seidoh no. Akina jong hilou, akinu jong hilou, ahivang akihou lou. Achu, ipi ham akikol khan kiti lam lungthim a kiti me thei lou tabang khan hin, hinkho kamang uvin. Heu hiche tile pha mo, henao hiche titi bol hiti, hiti jole, eiho hi, ivam lou. Kati bang chun, aja chu. Ima jouse hi. Kapu, hiche hi, kapu pa chu hi khuche hi in, ama sopi ho chu hitobang ho hi, eiho hi. Ichan ham chan gei hi by heart leu hen na, ikingailutna nau hi. Acham lou a hung umdoh ding katahsan na. Jeh a kataimona uva kasei poi. Hichun, ima jouse tua hi, nadoh diu, napa um talou. Seikhola jong tua hi, mopohna jouse hi nalengkou a gut tang kikoi ahitan. Tila chu haosa jongle chun, tapa damna lai, damna lai in nati kha, nalungthim a hi um ahi. Tua chu hiche chu um talou hijeh chun, mopohna jouse ijakai hi, nang leng chunga hung kilhung ding, nang lengkou a hung kilhung ding ahitah jeh in, nachih thei ngai e, hichun. Khochaga themkhat nanei ho hi, phatah a kihoi them in lang. Adang hon jong nabel theina dingin, amchang chang cha hi homthoi ti chu kasei doh nom ahi na. Chomcha kahoulimna chan chu hitin seikhel seival ama le, nei ngaithem in kakipah e. Chan chu hen. Pa Hokholun, ma phat napeu te. Phat kinom he jongle, kondang a kona phat kachan jeh in, kipa thu kahin sei. Hin lou ding, sei lou ding kati le, kagel le. Kapu Lunjang hinkho thusim, kalung toh kikhenna diu tuni nikho hi achaina ahitan. Ama hinkho athusim ho mina mu thei dingin tampi imu uvin. Ahinkho thusim, kho le veng, sopi, u le nao, lamkai ho a konin ija soh kei uvin. Kin chilang chu seipong katin. Kei hi, hiche kho le veng a jong hi, kum 10 tobang ana cheng kahin. Tute chate angailutna ho hi, tuni chanin abei deh pon. Kagel a hile, lungmo kasa lheh jengin, gangtah idalhah ho hi. Tuchung hinkho hi, kakisih lheh jengin. Friday nilhah in jan pung 11 in David in eihin call in. Hei gang kapa, kapu adam poi tin. Keini jong chu hospital che ding dan in kei jong kakigong in, kagari a gangtah kache suh le. Kalhun chu alu ho ana sutheng uvin, kei jong chun hospital lang ding dan a chu kakigot ahi. Ahinla insung mi hon ima asei lou jeh chun ken jong ima kasei in. Kalunggel le kakisih dan dan. Hospital a ipui diu ahi ti chu. Naicha a doctor um a akipui lou chu, ajing jingkal a kapui uva, vaccine ihou nau chu, nommo kasa lheh jeng. Hichun, ipi jongle thil ho hi lunggel kit na hile, ilungthim le ikam jong akisim akibangin, imacha ha samlou kigong le ahile ding ahi, naicha ahi. Ahin, mihem hinkho hi Jacob ma chun twi mei toh atekah in ama hinkho vang kum 84 Pathen in ahinpuiyin. Hiche ho hi nunggel kit na hile ilung oi mei diu hintin. Koima oimo pou hitin, asempa le agongpan ama thu ahin, hiche va hin, ipi jongle kasei nom hi. Eilungset in, eingailu in, atu achate lungset in, hiche phaisat khoa jong hin. Phailen, ama kom kajot dinga jong hin, in mun eipeh jeh hin, ama kom mama kache kit in. Hiche va pu le pi ho, insung mi kho le veng ngailou bangin kadalha in. Khosung min, houbung min jong nommo asapha in. Mi lhomcha khat la khat le le potdoh jongle nommo pha ahi. Hijongle chate themjilna ho gelkhohna jal in, chulai kho le veng nakidalha in. Chomkhat kam jou hin, ama hi adam a nadam thei hin. 2012-13 tam khat chun thinkha sung ahung um in. Chubang hardware bupi chu ahung kicheck sah le hetdoh phat uvin, sija a kagapui uvin. Abanin, hichea pat hin ahinkho hi, atahsa hatmona khat hi ahin nei in, avouso dan khat hi, kikhel kasa in. Nikum 2023 chun amit lang ahung boi kit in, phai a kagaboipi kit uvin. Pathen lungset in khut khat chu ahung hi thei. Tulai hi A BP ha nem in ahung nem kit in. Monday, Tuesday ni chun alhasam lheh jeng in ahinla. Friday ni chun kavet na hile BP chu kadoh le a normal tai ati. Chu hotel a chu atou lele kamun. Kei jong kanungdoh tahi. Tuhin igel phah lou be hin idalha uvin. Ipi hijongle tuhin hing le kom, kho le veng, sa le lhanga, pi le pu le nao vin jong angailu thei mama uvin, ihom thom uvin. Taona henlang thilpeh jongle bol thei chan ibol uvin ahin, kho hi ihu jou lou, Pathen agon bang chi ahi. Insung mite ho, chule lunghem pudoh ho jong igel a hile, mihem tampin hitobang dinmun, kum le lha nikho ho alhun jou lou eiho ichan u hi ti, lung-oi mai u te ti jong kasei nom in. Chule ama khel ding, pi le pu te, chate naote, atu cha jong, kingaina thei tampi um jeh hin, alangkhat a kalungmong kit in, lunghem lheh jongleu hen tunin, kapu in eingailutna ho hi seilouvin jong naheuvin, ken jong kasei chim thei pon. Adam lai in kei jong hi aboi jongle hin, ima hi hi jongleng, themkhat khat hi akoma hin, kei jong kangai in, kakihoulim lim ji hon in. Pathen thu henlang tahsa thu le kho le veng chen hijongle, gam le go umdan ho jong hi, thu tampi ho ama koma hin kaja in. Pathen thu a lungmon dan le thil ahetkhen thei dan ho hi pachat um kasa in. Tuni hin ama umlou chunga hin imacha sei ding jong kahepon. Ahinla alung, tuna ikikhen u le, alung chunga thuseina ding phat umlou jeh a, chomcha hijongle, hiti chan iumkhompiu chunga availhahna, achunga kakipana, phat chomcha kahin sei hin tin, seikhel, seilhing le jong min tin, keima phat chan tante, kakipah e. Houlimna achaina keikei a dingin ineite langa Pu Sole Chibo Phailen aman phat ahin lah ding. Hiche kichai tengle in muna kona lhahdohna kin in anei diu ahitai. Amasapen in lungjin nikho hijongle, hinkho hijongle, phat kitup tah a kilhadoh thei ding le program ho kitup tah a mang thei a eikoi Pathen thangvahna kahin pe masa in ahi. Tamtah kasei lou ding ahin, tuna thipa hi kei a dingin ka u ahin. Ka u Lunkhojang hin anatoh a thilbol hi themchat kaseidoh nom jeh a kahung din nana ahi. Hung ding lou hileng kakisih ding jeh ahi. Phat hi matah kana sei hitan ahinla, achaina lang ahin, kaha sei nom lou hin chomchat kahin sei ding ahi. Ama hi keiho insunga dingin mi mantam ahi. Mi mantam ahi katina pentah chu, leiset a hin apoimo pen hi tamtah um jongle, mihing hina dol a khochen vengchen, chen le gena hi apoimo loi khat ahi. Tahsa hinkho a dingin chen le gena mun abol abol in, hilai hi tehse hon ana boldoh jongle ama mopohna in lamei hou tin, abanin phailen ahin gongdoh kit in, tuhin, tu dinmun hin ahile, kei mopohna ipi lha in, hin kamopoh ahi. Tahsa jong chen le ge dol um thei lou ahile, ahithei poi ti hi ahet in, pilna tah nei ahi toh kilhon in, inchen khosah, insung gelkhohna ana nei in, hiche ho jal hin, ka upa hi, tuni hin, ahinkho amol liam nungsang jongle, pachatna kape in, chubana hin, khat le ni in hetthem lou tamtah nei in, phailen, hausat kakilheh hon dan hi, hetthem lou khat le ni, chate jong um maithei, chule insung mi jong um maithei ahi. Keini a hin aboi khat cha umpon, ama hi ka advisor joh ahin, abol ding ma jouse hi kakihoutoh hon a. Tuni chan a hi ihetdoh lou maithei u, Aman jong sei jong sei lou maithei, ahinla tuni chan hin akiche touvin, Pathen lungset in tuni nikho hin phat hichan eihin pui tauvin, hin pui ban uvin tuni nikho hin ama hi ahinkho ana mollim tan, hijeh chun keini kah thudol a hin jong, khat le ni hethem louvin jong, ipi ti ham ti hi lunggel um ding katahsan in, hiche hi imacha umlou ahin, insung mite, adehset in timai leng, thinglhang langa um ho hin ihetthem lou dehset diuvin katahsan in. Tunia hi hiche hi chengkhat beh kasei lou a le, aseina phat umlou jeh ahi. Tunia hi, nangho, mipi ma-anga, i upau, pau, ipu ama hi, achungchang thudol a hin phatseina, ti ding ham, kakipana thu kahin sei hinte. Chule, hiche bana hin, tahsan umna le anatoh lah a, ihet chet u chu, lhagao hinkhoa chenmun ding vangam ilut theina diu hi, nasatah a, alhang mipi, chule insung mi gelkhohna neitah a panla ahi ti iheuvin, tahsa jong chenmun ibolpeh uvin, lhagao hinkhoa jong vangam ichen theina diu hi, nasatah a panla le, lhangsung le namsunga dinga panla ahi ti, tunia thusei ho lah a kon jong iheuvin, eimo hetna dol in jong, houbung sunga kelngoipu ahin, ijouvin asei masa hon, keiho hin phaisat langa ham katiu le, Phailen upa pu ihisah uvin, kakipah uvin na. Phailen upa pu chu ahin, houbung chairman jong apon, houbung hi ama jal in khantouna janam khat aumin, hijeh chun tunia in namol lemsan u, ka u Lunkhojang hi, tahsa le lhagao va vetton thei tah ahin, adalhah insung mite hon jong, chenmun gehmun ding leiset a jong apoimo ti heu hitin, apoimo dehset chu lhagao hinkhoa dinga hi apoimo dehset ahi ti hi. Ama kona ijildoh diu hi. Christian ni beh hi seidoh inge tahi, kahung dinna na ahin, mi hin ajol a seikhel lam le kingaidam u tin, chan chu kasei thei hi intin, Phailen a bol thei chu hi nampi in, kanu vin pon khat hin choi in lang, ka u chu, he Lunkhojang chu ka khu le hin phante. Tilkhouna hihen lang, kipa thuseina hung dingdoh ho jouse avelin, nachung cheh uva kipa thu kahin phongin, tuhin in muna kona lhahdohna kin, Upa Lamminthang Lhanjang in ahin man ding, aman phat ahin choi teng le, Pastor ama hin, in lamkai kit diuvin, chuteng le, houin anga ikitol diuvin, houin kaphah diu, houin a kona, ani jot diu ahi ti chu, in hesoh kei kit diu ahi, tin tuhin. Tuni in, retire upa Lunkhojang, lungdamsa lhahdohna thei chan, Pathen in hun hoi phat hoi eipeh uva, ahun le phat tah eikoi tah jeh uvin, avel vel in Pa Pathen thangvahna kahin pe in. Tuni in, Upa Lunjang gelkhohna jal a, insung mi hen lang hung vaikon akoi hita jongle, lungna chimset in ihoulim uvin. Chuteng le angai ho jong lungna chimset in ingai uvin. Tuni in ilung u chimset inte ti katahsan in. Ibol bol lungna chimset a ibol u hi tuni in thilpha ahi ti jong hi kala in. Avai gi, avai mat chu thil chom ahin, tuni in hitobang phat hi nung umlou ding ahi jeh in, asei hon jong kiphalam lou hel a, lungna chimset a sei uva ngai hon jong, tou chim lou hel a, pontho tah a itou uva ingai u hi. Tunia kaga gel a hile, kipa umna khat in jong kaga mu in. Ipi jongle tuni in thil dang jong ha sei tapong kating, Bible mun khat hin sim ing kating. In muna kona lhahdohna phat chu ina man paipai diu hung hitan tin. Bible hin sim pai jing kate, Job lekhabu. Hichea hin Job chun aseijin, kanu oi sunga anaobu a kona kasagoh keuva hung pengdoh kahin, kasagoh keuva kile kit ding ahi. Pakai in eipeh ahin, Pakai in akilah kit ahitai. Pakai min chu nunnom hen ati, Pathen in thu phatthei boh peh u hen lang. Tunia iga seidoh nom pen tah u chu, Pakai min chu nunnom hen ati, ti Job in aseina pa hi. Tuni in Job jong achate ho jouse, ivet ahile achung chu suhbei in aumin, ahinlah, ama jeng jong kanu oi sunga kona saguh keuva hung peng kahin, saguh keuva kile kit ding kahi. Achate jeng jong Pakai in eipeh ahin, Pakai in eikilah kit ahi, Pakai min chu nunnom hen, atin apa hi tunin loupi kasa in. Iga gel ahile Upa Lunjang jong tunin Pathen in ahinkho kum 84 vingveng chan akoi hi, tunin Pakai min chu nunnom hen, Pakai loupina chang hen, ti thei pen in kho mangdoh in ahile, Pathen thangvahna kahin pe in. A insung mite dinga jong lungmon um kasa lheh jengin, mipa khat kum 80 val insung mite toh hinkho ahin mang thei mihem mipa chu tunia hi lhasetpi ahiloule lunghempi kapi tah ahilou dan hi tunia kaga seidoh nom khat chu ahi. Tunin hijeh chun, insung mite a dinga lungmon aumin, insung miten ivah vet ahile, tunin Pakai in asem ahin, Pakai in akilah kit ahi jeh in, tunia Job in Pakai min chu nunnom hen ati banga, tunin insung mite ding jong, tunin kingai lheh jongleu hen, Pathen in ateppi phat lhin tah toh kilhona, Pakai chu loupina pe ding hi tunia iga kideisah u, chang khat chang ni Job a kona iga seidoh nom u hihen lang. Tunin achaina thusap ga nei tau hitin. Tunin retire Upa Lunkhojang Pathen in atahsa lung, atahsa hi lah ding pha asah tan, jani nikho chun ahin ladoh tan. Chutoh kilhon chun tunin mihing le mithi umkhom theilou ding, chengkhom, khosakhom theilou ding ihinau toh kilhonin tunin hiche alungdamsa hi lhanmuna pastor, area pastor in vuilemna aneina dingin tunin hiche Upa Lunkhojang tahsa hi hiche insunga konin keima Upa Lalminthang in Pa Pathen, Chapa Pathen, chule Lhagao Theng Pathen minin kalhadoh tan ahi. Ngailutna insung mi hung khom ho jousen lhahdohnan banjet lam natung ute. Pathen henga taona mang ute. Ngailut khoto lainatna adim Pakai Pathen. Tunin kangailut tah u, kahomtho tah u, Pakai, kapau, kapu, Pakai nalhachapu, tunin kum 84 vingveng ahinkho nakeppeh a, nangma napui jinga, tunia Pakai, Hepa nateppi phat alhin toh kilhona, Pakai, Hepa in muna kona hin lhadoh a, Pakai lhanmun chan geiya vuilemna ding hun hoi phat hoi neipehna chung uva namin kathangvah in ahi. Tunin nasohpan hinglel lhasam tah hijongleng, hiche insunga Pakai, Hepa lhahdohna kin, katoh kathamna hi Pakai, loupina nangma hung changin lang, insung ahin dalhah ding ahitan. Tunin Pakai homtho lainatna, Pakai lou le lhaset muisetna jong mihem hina dol a um thei intin. Hijeng jongle hiche hoa kona nangman nachomkhat a, ngailutna nakoi a, chuteng le lhaset muiset umlou hel a, lungmonna lhamonna mipa, ama umlou nunga jong nangman hiche lungmonna te insung mite dinga nakoipeh ding jong nakom kataona lai in ahi. Pakai Pathen chuteng jongle tua hi Pakai, lhanmun lam kalsonpi ding kahiu toh kilhonin, nangman hiche nalhachapu jong, area pastor pa jong, lhagao in dinpin lang thomin lang. Pakai, nangma thusah banga, Pakai, lhanmuna vuilem ahi a, boina imacha umlou hel a kaphat ka program, a program lolhing tah a kichai theina dinga, nangin ma neipuipeh nalai diuvin nakom kataovin ahi. Nasoh hinglel lhasam tah in, Pakai, hiche in muna, Pakai, katoh katham hi loupina nangma hung chang intin, bolkhel, seikhel, tohkhel, tohval neingaidam intin, athisan theng le mantam tah ilhatdoh phat chungnung Pakai Jesu Christa mina nakoma katao ahi. Lungmong mon lhang tin kachon e. jing tange. O ka gam ngai chu, pahcha hoina bom e. Le mi jouse anung ana jui leu hen, pao hite. Keima lenna ding chu, Lal na pah hoi gam ngai ka kilepna. Khomun a leng leng gol kim in, lunghel lungdon jong hi bang tantem. Ahipoi gol kim in lunghel abang chom poi, ka abang chom poi. O ka gam ngai chu, pahcha hoina bom e. Mi genthei keima lenna ding chu, Lal na pah hoi gam ngai ka kilepna. Heng thoh cheh u te lunghel jong, Chungpa then malsom in damsel chan, lhagao khomun a chun ei jong i galen diu, lei dalhau hitin. Pa Lunkhojang in, aum talou Pa Lunkhojang in, adei lhen la ana sai tiuvin. Isah chai teng le, Bible chang khat simin, chang khat chang ni kan sei, chakuna, adohna, taona khat kan man le, chu lhan la ngai chi kit diu tai ding ahi. Houbung papu um talou Pa Lunkhojang, ja um tah, ngai um tah in, adam laiya, adei lhen chu, ana sa khom kit uve, Pathen vahchoina dingin. program chomcha dinsa in, dinmun in ana mang hitiuvin, tuni hin eiho program ahipon, Pathen program ahin, kei jong tuni a dinga hi chilai dingin kahung kigo pon, jongle lamkai te hon deisahna jal in, houbung papu hoina kona lhahna, taona mang dan gon le kahung din ahin, tabang pasal ho natohna, gown lang khan pupon hijongle, tuni hin hichu thu chom hintin, lamkai ho deisahna jal a kin khan lah ding toh lhonin, Bible chang khat kana sim dinga kana ngaito chu hin sim dong katin, kasim masangin, ala dei le ka Bible chang sim ding hi ana kitup mama dan ahi. Pathen thangvah in um hen lang. Second Corinth bung 5na chang 1na hi hin sim inge. Hiche pon in tobang ka leiset in u hi kiphilha jongle kona sah lou, tonsot in Pathen a kona kisa in det chu vana kanei ji ti kahe uve. Pathen thu isimdoh Pathen in eiho jouse a dinga thanphat boh peh kit hen lang. Amen. Aum talou, Pakai lhacha, jaumtah, Pu Lunjang, ama hi hiche khosunga hi houbung kelngoi ho vekol a lamkaina anatohna kum tamtah te ho, Paul in lhaitet golseh kajou tai ati tobanga hi, ama jong Pathen natohna ho hi ana jouvin, Pathen jal in pension chan ikivaipoh dungjui ana tongin, abana Pathen jal in upa olden khat ana lhengdoh kit in, hitichun khosung miten ban ban ache in. Tuni hin ama hi Bible sei tobangin, ileiset in u hi pon in tobang maimai a cheng hinau chu. Ama jong hi kum 80 val hin kum mang jongle, tuni hin tahsa mihing hi, itahsau hi, hitia khosa den thei ding hilou jeh uva chu, Pathen in thina in asempeh pau, tahsa thina sem hi, lhagao hin ahilou thei ding uva, muchi kitu chu, akena dinga chu athi ngai hi. Hijeh chun tahsa thina hi, tunin aman atoh tah jeh hin, laimun a hin, houbung sunga lamkai masa, State le kelngoi pu jaumtah, Phaisat khosunga ding, houbung a ding, chule ECF pumpi a dinga, houbung upa, ordination chankhompi, ahilou le tohkhompi tamtah ho le, pastor ordination chankhompi, tohkhompi ho dinga jong, ngai umtah. Houbung mi ho jouse le, jel le vei sah lhanga jong ngai umtah ahi jeh a chu. Tunia hi ama hi, silai mun a hi polut uva, hichea kona lhan mun jotpi diu ahin, hijeh chun leiset in pon in tobang maimai ichenna ahi a chu. Ama jong hi tahsa thina, tahsa pon in tobang maimai tahsa phe hi, akichai tah jeh a chu. Tahsa thina atoh tah jeh a chu. Tunia hi, i Bible dungjuiya, leiset chu leiset soh a, vut chu vut soh kit ding ahi. Lhan langa vui ding hitah jeh uva hi. Ingainat nau le ijabol nau, houbung lamkai lui le, chuteng le atohna jong, ikivaipoh dungjuiya, pension chan gei ti ding ham. Ana tong hitah jeh a chu, jabol thei tah Pathen jal a, ijabol nau um thei sun chu tuna hi, Phaisat houbung mite ho le, a olden chanpi ho le, jel le vei a, Christa thisan a thina chankhompi hovin, ama jabolna hi, tunia hilai mun a hi, ama ngailutna, Pathen jal a inei u talon a, ipolut u ahin, hilai houin hi, kum tamtah aman, hitobang Pathen thu ana seina le, ahilou le khosunga, houbunga, na Pathen na natohna chu, Phaisat houbung, ECA kivaikhomna neocha manga, Pathen na natohna chu tunia hi, atahsa lungdam sam kipolut tah, achaina hitah jeh a hi, houin a hi, lhahna inei diu ahin, itolhon chun tuhin, hiche lai, Phaisat houbung mite ho jouse le, ahung khom ho jousen jong, ingaina mama uvin, i-it mama uvin, hijeh chun tuni hin, ama hiche lai a hi, tahsa dam a hung kile kit na, Pathen natong ding, Pathen vahchoi la sa ding, hilai mun a um talou ding hijeh chun, houbung mi ho le, tohkhompi ho le, chuteng le, Christa tahsan, thisan a thina chankhompi ho jousen, ama lhahna hi tuna ingainat mama jeh uva hi, hilai mun a hi, vailhahna, houin sunga ipolut uva, ama dinga achaina alung keu jong ibol u ahin, hijeh chun tunin ama jong hi, alha ihin ve le, lungdam inte ti tahsan uvin, hijeh chun ama jong, atohna tamtah te ho hi, mihing hina in, demthei, seiset thei jong tamtah um inte. Chuho jouse, haimil in, aphacha cha la in, chuteng le ama kona jildoh thei tamtah te houbung mite ho le, akelngoi pu chanpi ho jousen, Ama kona jildoh thei ho toh van ho, Christa tongkhom peh dingin i kitem uvin ahi. Pathen mina houbung sunga jong, suhkhel bolkhelna, mipite ho deilou bang asei kha um inte. Hiche ho jouse Pakai mina i kingaithem soh kei diu, i ngaidam soh kei diu hihen lang. Tuni hin, tahsan umtah le, kineppi umtah, ja umtah, ja thei tah, Pakai jal a tohkhompi aum talou, Upa Lunkhojang Haokip in, leiset tahsa thina toh tah jeh in, hiche lai M Phaisat ECA houbunga ana toh ho le, Pakai natoh ho achaina hitah lhon in, hiche houin a kon hin keima, Pastor S. Amang Tuilap Pastor Area in, Pa Pathen, Chapa Pathen chule, Lhagao Theng Pathen minin, houin muna kon in lhahdohna kahin nei tan ahi. Taona hin mang inge. Achungnung ka Pathen u Hepa, nalhachapu hi kum tamtah atahsa kum jong, chuteng le nana atohna kum jong, hitichun vetjui thei tamtah te ho, adeh in, Ukhrul gamlanga ana tohna ho, ahung khat don lai kon in jong, jat chom chom a hung chepeh in, hilai muna hin Pakai Pathen nalhacha natong dingin, ordain ahung um in, nalungsetna jal in M Phaisat ECA kiloikhomna, houbung mite a nagamna natong in, kum tamtah te ho, nana tohna te ho chu, molso in, pension chan geiyin ECA houbung kivaipohna dungjuijin, pension jou nungin jong, hitichun khosung le houbung sunga, phailen chan geiya na natong in, tunin chulai muna hin, ama lungdamsa hi, nalhacha natong lui khat le, nangma min jal a, jathei dol tah le ngaisang tah ahi jeh hin, kangaisang nau le kaja nau, kangailut nau vetsahna in, hilai M Phaisat ECA natahsan chate kiloikhomna houbung mite ho in ahin, kahin polut uvin. Hilai muna kon hin lhahdohna kahin nei tauvin. Hichea kona hi, podoh kitna lungdamsa hi, lhan a vuilem ding kigo kahiuvin. Lungset tah in aman atoh ban te ho, houbung upa pun aban atohna ding, houbung mite ho, chuteng le area mite ho, adang dang ho jousen, nagamna tohna hi, ama kona phacha cha hoicha cha hi, juija tongkhom thei dingin, naphattheiboh kathum in ahi. Insung mi dalhah, ji le cha, tu le cha, mou ijakai houbung mite ho jousen, lungmon lhamon a phatthei chan in kataovin ahi. Chuteng le ama kona Pakai, nagamna tong ho tamtah in jong, hitobang a chu jildohna, lolhinna kanei uva, Christa nungjui houbung, Phaisat houbung a dinga jong, atoh phat ho jouse athah thah geldohna nei thei dingin, phattheiboh ding kataovin ahi. Hilai kona lhanmol kajot uva, boina imang uva kitup tah a, nang loupina dinga, nalhachapu lhan a phatecha vuilem theina dingin toh, thangvah pumin, huhhingpu Jesun nakoma kahin thum uvin ahi. Amen. Le tun, ho en ko kin ten, lhan langa che kit ding tante. Chung Pathen malsom in damsel chan, lhagao khomun a chun ei jong i galen diu, lei dalhau hitin. Aw ka gam ngai chu, pahcha hoi ina bom e. Mi genthei keima lenna ding chu, Lal na pah hoi gam ngai ka kinepna. Leiset gol ngaite kikhenna dingin, kol ni nou a soh kit tai, damsel un, damsel un. Leiset chunga hin lungmonna umlou, jiu hi. Leiset a ngui e, gam le gou a ngui jou tai. Chetan gol, chetan gol. Van gam nom a chun kikhenna umlou. Chu a kimuto gingchan ka tauve, ka tauve. Leiset gol ngaite, kikhenna dingin kol ni nou a soh kit tai, damsel un, damsel un. Leiset chunga hin lungmonna umlou, setna nitin in eijui, kiging un, kiging un. Nikhat kipah in nop la sa jongleng, lili pa a mol bangin a mol e, a mol e. I kikhen diu hi leiset a ngui e, gam le gou a ngui jou tai. Chetan gol, chetan gol. Van gam nom a chun kikhenna umlou, chu a kimuto gingchan ka tauve, ka tauve. Chu a kimuto gingchan ka tauve, ka tauve. Pathen thu hin khat in sim inge. Ahivangin sopite, tahsa le thisan in Pathen gam alo thei poi. Monmang thei hin monmang thei lou chu alo thei poi, tia kasei ahi. Veuvin, Keiman nangho thugil khat kaseipeh nahiuve. Ibonchauva ina imut lou dingu ahi. Ahinla, sumkon gin nunung pena chu haikhat sunga mitphat lou kah a, mitphat kah louva ibonchauva ikikhel soh hel dingu ahi. Ajeh chu sumkon hung gin ding, chule athiho chu monmang theilouva kaithouva um ding ahi. Monmang theilou chu akivon a, thithei hin thitheilou chu akivon ding ahi. Chutia chu monmang theijin monmang theilou chu akivon a, thitheijin thitheilou chu akivon teng tah chule, jona in thina chu avallhum tai, tia kisun chu guilhung ding ahi. Vo thina, najona hoiham? Vo thina, namidena hoiham? Thina midena chu chonset ahi. Chonset thaneina chu dan thupi ahi. Ahinla, i Pakaiyu Jesu Christa vanga jona eipeuva Pathen chu vahchoiyin umhen. Mihem ihinauva, thitheina kivon ngansen ihiuvin, tunin ipauvin, ipuuvin, upa pu hin, hiche thitheina hi anuse a, thitheilouna kivon ding nikho ahitan, tunia hi ama hung kitna thi kit talou ding ahi. Hijeh a chu tunia ahing nalai adam chengsen, eiho jouse jong hi, Pa thutep banga hi nikho khat nile ilhun cheh diu ahi. Hiche lhun masanga hi, Pathen itoh, Pathen na itoh nau, ahilouleh Pathen gama ikalson nau, inchen louchen isem nauva thanom tah a pan ilah diu ahi. Tunia ilai muna ikoi pau, ipu ipau hi, nikho khat nile loupi tah a hung thou ding ahi ti hi, kinepna lentah nei puma ivui cheh diu Pakai minin katemin ahi. Dam chengse, ahilouva ahile, tunia hing nalai chengsen, ipu ipauvin eidalhah peh u, ama toh phat, ama sei phat, ama bol phat ho jouse hi ibanjom diu ahi. Hiche toh kilhonin chun tu phat tah hin, ngailut umtah, retired Upa Lunkhojang Haokip hi, leiset chu leiset, vut chu vut, thokitna ni loupi nile thokit dingin, keima Pakai lhacha Pastor M Paokholun in, Pa Pathen, Chapa Pathen, chule Lhagao Theng Pathen minin kavui tan ahi. Tuhin la ana sa banjom u hitin o, enjoy la sau chu ana sa banjom u hitin o. Chesah sung uva hin, lhacha hon ihin vuipeh uvin tin, che an vui jou teng le hin, ibonchauva thakhat na ikitol kit uva, taona inei uva, ibonchauva thakhat na ikitol kit diu hin tin, tuhin, koi tabang, ibonchau hi jongle, abol thei chenin, ilhah nau, chibai, last chibai ibol nau, ipu ipau a dinga ija bol nau jong hin tin ibol soh kei diuvin kahin temin ahi. Tun lhacha hon ihin vuipeh uvin tin, chibai sung uva hin, la na sau le. Aumtalou, retired Upa Lunkhojang Haokip. Apen nikho, tarik 17, August, 1940. Athi ni, tarik 15, April, 2022. Eihin puiuva, i Pau Pathen thangvahna kapen. Tunia hiche kin a dinga akimangcha adehset a lhan lai ho chunga Pakai minin kipa thu kahin seibe nom e. Tonsot a kikhel ti neilou, ka Pau Pathen. Thangvahna sangpen nang kahin pejouvin ahi. Adalhah insung mite, atu achate, aji, chule angaicheng houbung cheng Pakai nangin lungmonna le lhamonna a na umpi dingin nahenga kataovin ahi. Na phattheibohna jalin, in a panin kahin lhadoh uvin, nangma maicham phung jenga jong kahin lhadoh kit uvin, hilai mun kahin lhut tauvin. Kahin lhut uva Pakai kakinte ho jong neichaisah tah jeh uvin, thangvahna sangpen nang kahin peuve. Hingjing, hingjing ka Pa thengtah Pathen, tunin chulai muna pat a hi, in lam hin jon ding kahi tah jeh uvin, na Lhagao Theng thilbol theina le na lungsetna in, na chate ho hi damsel a in eipui lhung diuvin, na kithopina ngaijin kataovin ahi. Tuni chan geiya alungsetna long louva eikaihoi uva, ka Pau Pathen, na lungsetna le na hepina neichan uva, ka maban u jong Pakai, nang phattheibohna jal a kalsong thei dinga ka um jeh uvin jong, thangvahna nang kahin peuvin ahi. Eikhoto uva, Pau Pathen chu loupina le jabolna chang jing hen lang, chonsetna ka um laitah uva, athisan mantam tah eihung chodoh u, ka Pakai Jesu Christa chu loupina, jabolna, khohpeh in um jing, um kumkho hen lang. Tuna hilai muna kikhom khom ho jouse le vannoiya tahsan ho jouse, Pakai Lhagao Theng umpina chun atonsot in eiumpi jing jing tauhen. Amen. Kipa ume, chan chu tante. Na phattheibohna jal a, tahsa damsel a kakinte ho neichaisah u hi loupi kasauvin, thangvahna nang kahin peuvin ahi. Pakai, hiche maicham jong nangin phattheiboh in lang, neilunglhaipi uvin lang, insunga dinga lungmonna le lhamonna, kipana tha kanei theina diuvin, nachate, tuna lunghemte ho jouse lungmonna eipeuvin tin nakithopina ngaijin kataovin ahi. Pakai, ngailutna jal a hung kalsong khom ho jouse jong, insung mite a kona Pakai, enkam khatcha jongle nehna diu donna dinga jong, nangin kaneh ding ho, kadon ding ho phatthei neiboh peh uvin lang, ana jouse a dinga tahsa damna hiselna eisohpeh uvin tin, nakhut thenga kahin lhanin ahi. Kapa ngailutna dimset hingjing Kapa thengtah Pathen, tunia ka program gonte ho, keiho gon hilouva nang gona, nang program a kachalhah thei jeh uvin thangvahna nang kahin peuvin ahi. Tu le cha ho chu agih ding henlang akile ding jongle ineh nailou diu ahi. Khosung mi ho sese toh. Ai. Tu le cha ho kakile ding ahi tia, abonchauvin, abonchauva gari a, Lungkhat cheh in i leng nan jong i kikhen nau phat a lhin tai. Na khankho le na thilbol ho lhangai tah in keihon ka mu. Damsel chan o sopite ho, abang khat vang mulkal dante i kimu kit phat teng ule, o gol deite, kim taponte. Tahsan lungkhat in leng leu hen, lenggam loupi gam thah chang ding, Zion pha i kijepna ding, tonsot khopi gam ilou ding. Damsel chan o sopite ho, abang khat vang mulkal dante i kimu kit phat teng.